Nopa cuali tlajtoli tlen quiijcuilo Marcos. Juan tecuaaltiyaya huan quiixtomayaya nopa cuali tlajtoli. San Marcos capítulo 1, versículo 1. Queja ni pejqui ni cuali tlajtoli tlen Jesucristo, Icone Toteco Dios. Isaías, itioyo camanalojca Toteco, huejcajquiya quiijcuilo tlen Toteco Dios quiilhui Icone Jesús huan queja ni quiijto: Xiquita Nocone, nijtitlanis notlayolmelajca ma mitzyacanas. Yajaya quicualtlalis ininyolo tlacame para ma mitzselise. Tlacame quicaquise notlayolmelajca tlen camatis chicahuac ipan nopa huactoc tlali campa ax tleno eli. Huan quinilhuis tlacame: ‘Xijcualtlalica imoyolo pampa hualas Tohueyiteco. Xijsencahuaca huan xijxitlahuaca iojhui ipan tlen nemis.’ Yeca Juan hualajqui queja Isaías quiijcuilo panosquía. Yajaya itztoya ipan nopa huactoc tlali huan tecuaaltiyaya. Quinilhuiyaya tlacame ma quipatlaca ininyolo huan ma mocuaaltica para Toteco ma quintlapojpolhuis inintlajtlacolhua. Nochi tlacame tlen ehuaj tlali Judea huan nochi tlen ehuaj altepetl Jerusalén yohuiyayaj campa itztoya Juan para quicaquise tlen quiijtohuayaya. Yajuanti quiilhuiyayaj Toteco inintlajtlacolhua huan yeca Juan quincuaaltiyaya ipan atemitl Jordán. Juan moquentiyaya iyoyo tlen itzoncal camello huan se itzinquechilpica noyajaya cuetlaxtli. Quicuayaya pilchajpotzitzi huan nectli tlen oncayaya ipan ne huactoc tlali. Juan quinixtomiliyaya tlacame tlen Jesús huan quinilhuiyaya: “Teipa hualas se tlacatl tlen quipiyas miyac más itequihuejcayo huan ax queja na. Ax nihueyi queja ya. Ax nicaxiltilía para nieli niitequipanojca, niyon para nijquixtilis itecac. Na nihuelis nimechcuaaltis san ica atl, pero yajaya inmechmacas Itonaltzi Toteco ipan imoyolo.” Juan quicuaalti Jesús. Versículo 9. Ipan nopa tonali Jesús quisqui altepetl Nazaret ipan tlali Galilea huan yajqui campa Juan itztoya. Huajca Juan quicuaalti ipan atemitl Jordán. Huan quema Jesús quisayaya ipan atl, ajcotlachixqui huan quiitac tlapojtoya elhuicac huan Itonaltzi Toteco hualtemoc ipan ya queja se tototl. Huan quicajqui Toteco Dios tlen camatqui tlen elhuicac tlen quiijto: “Ta tiNocone, nimitzicnelía miyac huan nijpiya miyac paquilistli ica tlen tijchihua.” Axcualtlacatl quinejqui ma tlajtlacolchihua Jesús. Versículo 12. Teipa Itonaltzi Toteco quihuicac Jesús hasta seyoc tlali huactoc campa ax tleno eli. Huan itztoya nopaya 40 tonali. Huan Axcualtlacatl quinequiyaya ma tlajtlacolchihua Jesús. Huan nojquiya nopaya itztoyaj tecuanime tlen mosisiníaj. Huan elhuicac ehuani quitequipanoyayaj Jesús. Jesús pejqui tequiti ipan tlali Galilea. Versículo 14. Teipa quema nopa tlanahuatijquetl quitzactoya Juan tlen quincuaaltiyaya tlacame, huan huajca Jesús yajqui nopa tlali Galilea quiixtomayaya ni cuali tlajtoli tlen Toteco. Huan quinilhuiyaya tlacame: “Ajsijca tonali huan ama ax huejcahuas pehuas tlanahuatis Toteco. Xijpatlaca inmoyolo huan xijneltocaca ni icual tlajtol Toteco.” Jesús quinnotzqui nahui mixtlajtlamani. Versículo 16. Teipa Jesús nentinemiyaya iteno hueyi atl tlen itoca Galilea huan quinitac Simón ihuaya Andrés iicni. Yajuanti eliyayaj mixtlajtlamani huan quimajcahuayayaj se matlatl atitla. Huan Jesús quinilhui: “Xinechtoquilica. Ama inmixtlajtlamani, pero na nimechnextilis quejatza huelis inquinnojnotzase tlacame ma nechtoquilica.” Yeca yajuanti quicajtejque ininmatlahua huan yajque ihuaya. Teipa Jesús nejnenquiyanoc quentzi huan quinitac Jacobo ihuaya iicni Juan tlen eliyayaj iconehua Zebedeo. Yajuanti itztoyaj ipan se cuacanahua quitlatlamaniyayaj ininmatlahua. Huan nimantzi Jesús quinnotzqui huan yajuanti quicajtejque inintata Zebedeo ipan cuacanahua ininhuaya itequipanojcahua huan quitoquilijque. Se tlacatl tlen quipixqui se iajaca Axcualtlacatl. Versículo 21. Teipa yajuanti ajsitoj altepetl Capernaum. Huan nimantzi ipan nopa tonal para ma mosiyajcahuaca tlacame, Jesús calajqui ipan israelita tiopa huan pejqui quinmachtía nochi tlen itztoyaj calijtic. Nopa tlacame san quitlachiliyayaj pampa itlamachtil Jesús, pampa yajaya quinmachtiyaya queja se tlen quipixqui tequihuejcayotl. Ax quinmachtiyaya queja tlamachtiani tlen iley Moisés. Nojquiya ipan tiopa itztoya se tlacatl tlen quipixqui se iajaca Axcualtlacatl tlen calactoya ipan itlacayo. Yaja quiitac Jesús huan chicahuac quiijto: ―Jesús, ta tiNazaret ejquetl, ¿tlachque titechchihuilis? ¿Tihualajtoc para titechtzontlamiltis? Na nimitzixmati. Ta tlen titlatzejtzeloltic. Ta tiIcone Dios. Huan Jesús quiajhuac iajaca Axcualtlacatl huan quiilhui: ―Ayoc ximolini. Xiquisa ipan ni tlacatl. Huajca iajaca Axcualtlacatl quimacac se ajaca cocolistli ne tlacatl huan tzajtzitejqui chicahuac huan quisqui ipan itlacayo. Nochi momajmatijque huan moilhuijque: ―¿Tlachque panoc? Huelis ya ni se yancuic tlamachtilistli. Ni tlacatl Jesús quipiya tequihuejcayotl para quinnahuatis iajacahua Axcualtlacatl huan yajuanti quineltoquilíaj. Huajca nimantzi nochi tlacame campa hueli ipan tlali Galilea quimatque tlen quichijqui Jesús. Jesús quichicajqui imona Simón Pedro, versículo 29. Quema yajuanti ya quistoyaj ipan tiopa, Jesús yajqui ihuaya Jacobo huan Juan hasta ininchaj Simón huan Andrés. Huan imona Simón Pedro huetztoya ipan cocolistli pampa totoniyaya. Huan yajuanti nimantzi quiilhuijque Jesús para mococohuayaya. Huajca Jesús quinechcahui nopa sihuatl huan quimaitzqui. Quitlalanqui huan nimantzi caxanqui nopa tlatotonilotl. Huan nopa sihuatl pejqui quintlamaca. Jesús quinchicajqui miyac cocoyani. Versículo 32. Quema ya huetztoya tonati huan ya tlayohuatoya, tlacame pejque quihualiquilíaj campa Jesús nochi tlen mococohuayayaj huan tlen quipiyayayaj iajacahua Axcualtlacatl. Huan nochi tlacame tlen nopa altepetl mosentilijque caltenahuac. Huan quinchicajqui miyac tlacame tlen quipiyayayaj miyac tlamantli cocolistli. Huan quinquixtili miyac iajacahua Axcualtlacatl. Pero Jesús ax quincahuiliyaya iajacahua Axcualtlacatl ma camatica, pampa yajuanti quiixmatiyayaj para yajaya eliyaya nopa Cristo tlen Toteco Dios quititlantoya. Jesús quiixtonqui itlajtol Toteco ipan tlali Galilea. Versículo 35. Ijnaltzi quema noja tlatlayohuayaya, Jesús mejtejqui huan yajqui cuatitla campa axaca aqui, para momaijtos ica iTata, Toteco Dios. Huan Simón ihuaya ihuampoyohua yajque quitemoto, huan quipantijque Jesús, huan quiilhuijque: ―Nochime mitztemohuaj. Pero Jesús quinilhui: ―Ma tiyaca ne pilaltepetzitzi nechcatzitzi para niquinixtomilis nopaya nojquiya pampa yeca niquisqui campa itztoc noTata. Queja ni Jesús panotinemiyaya ipan nochi tlali Galilea, quiixtomayaya itlajtol Toteco ipan sesen tiopamitl tlen israelitas. Huan quema quinpantiyaya tlacame tlen quipiyayaya iajacahua Axcualtlacatl, Jesús quinchihualtiyaya para ma quisaca. Jesús quichicajqui se tlacatl tlen palaniyaya inacayo. Versículo 40. Huan quinechcahuico Jesús se tlacatl tlen palaniyaya itlacayo ica se cocolistli tlen itoca lepra. Motlancuaquetzqui campa itztoya Jesús huan quitlajtlani ma quichicahua. Quiilhui: ―Jesús, ama intla tijnequi huelis tinechchicahuas. Huan Jesús quitlasojtlac huan quitlali ima ipani huan quiilhui: ―Quena nijnequi, ximochicahua amantzi. Huan nimantzi ne cocolistli quicajqui nopa tlacatl. Huajca Jesús quinahuati: ―Amo aca xiquilhui, san xiya ximonextiti iixpa nopa israelita tiopanpixquetl huan xijmaca Toteco nopa tlacajcahualistli tlen Moisés tlanahuati ma quimacaca tlen ayoc quipiyaj inintlacayo palantoc para queja nopa nochi quimatise timochicajtojca. Huan Jesús quinahuatijtejqui. Pero ne tlacatl yajqui huan pejqui quinilhuía nochi tlacame tlachque quipantili, huan nelía momajqui itlajtol. Yeca Jesús ayoc huelqui calaqui tonaya ipan altepetini. San nejnemiyaya campa ax oncayaya caltini, huan nopaya nojquiya quipantiyaya miyac tlacame tlen hualajque campa hueli pilaltepetzitzi. Jesús quichicajqui se tlacatl tlen ax huelqui mojmolinía. San Marcos capítulo 2, versículo 1. Quema panotoya se ome tonal, Jesús mocuepqui hasta altepetl Capernaum, huan nochi tlacame quimatque para itztoya ipan se cali. Huan mosentilijque miyac tlacame nopaya, huan ayoc huelque calaqui nion ayoc huelque monechcahuijque caltenahuac. Huan Jesús quinilhuiyaya itlajtol Toteco. Huan ajsico sequin tlacame tlen quihualicayaya campa Jesús se cocoxquetl tlen ax huelqui mojmolinía. Huan nahui tlacame quiquechpanotihualajque. Huan ax huelque ajsique campa Jesús pampa itztoyaj miyac tlacame. Huajca tlejcoque calpani huan quiijcuenijque nopa tejas itzonpac Jesús. Huan quitemohuijque nopa cocoxquetl motectoc ipan itlapech. Huan Jesús quiitac para quineltocayayaj nopa tlacame tlen quihualicayayaj, huajca quiilhui ne cocoxquetl tlen ax huelqui mojmolinía: ―Nohuampo, nimitztlapojpolhuía motlajtlacolhua. Huan sequin tlamachtiani tlen iley Moisés tlen motentoyaj calijtic moyolilhuijque: “¿Para tlen camati Jesús queja nopa? Mochihua queja elisquía Toteco. Pampa axaca hueli tetlapojpolhuía tlajtlacoli san Toteco.” Huan Jesús nimantzi quimatiyaya ininyoltlalnamiquilis, yeca quinilhui: ―¿Para tlen inmoyolilhuíaj queja nopa? ¿Huelis niquilhuis ni cocoxquetl: ‘Nimitztlapojpolhuía motlajtlacolhua’, o niquilhuis: ‘Ximehua, xijtlalana motlapech huan xinejnemi’? Huan queja nopa elis. Pero nijnequi xijmatica na tlen niMocuepqui Tlacatl nijpiya tequihuejcayotl ipan tlaltepactli para melahuac nitetlapojpolhuis inintlajtlacolhua. Huajca nimechnextilis panos tlen niquijtohua. Huan nimantzi Jesús quiilhui ne cocoxquetl: ―Nimitzilhuía ximehua, xijtlalana motlapech huan xiya mochaj. Huajca mejqui huan quitlalantejqui itlapech iniixpa huan quisato. Huan nochi tlen quiitaque san quitlachilijque huan quihueyichijque Toteco Dios huan quiijtojque: ―Ax quema tiquitztoque se tlamantli queja ni. Jesús quinotzqui Leví. Versículo 13. Teipa Jesús sampa yajqui ateno huan quinechcahuijque miyac tlacame huan yajaya quinmachti. Huan teipa Jesús panotinemiyaya se tequicali campa mosehuiyaya se tlacatl tlen itoca Leví. Leví elqui icone Alfeo huan quipixqui itequi para quiselis nopa tomi campa nochi tlaxtlahuaj ininfinca. Huan Jesús quiilhui: ―Xinechtoquili. Huajca Leví moquetztiquisqui huan quitoquili. Teipa Jesús tlacuayaya ichaj Leví huan ajsicoj nopaya miyac tlacame tlen tlainanque finca huan tlen hueyi tlajtlacoli quichihuaj. Huan yajuanti nojquiya tlacuayayaj ihuaya Jesús huan imomachtijcahua pampa miyac tlen yajuanti quitoquiliyayaj. Huan itztoyaj nopaya tlamachtiani tlen iley Moisés huan fariseos tlen quiitaque Jesús tlacuayaya ininhuaya nopa ax cuajcualme. Yeca yajuanti quintlajtlanijque imomachtijcahua: ―¿Para tlen tlacua huan atli Jesús ininhuaya tlacame tlen tlainamaj finca huan ininhuaya yajuanti tlen hueyi tlajtlacoli quichihuaj? Huan Jesús quicajqui tlen quiijtojque huan quinilhui: ―Se tetica tlacatl ax quinequi se tepajtijquetl, pero se cocoxquetl, quena. Na ax nihualajtoc para niquinnotzas tlacame tlen moilhuíaj cuajcualme iixpa Toteco Dios. Nihualajtoc para niquinnotzas tlacame tlen quimatij para quipiyaj inintlajtlacolhua. Tlacame quitlajtlanijque Jesús para tlen ax mosahuaj imomachtijcahua. Versículo 18. Se tonal itlatoquilijcahua Juan huan inintlatoquilijcahua fariseos mosahuayayaj para momaijtose ica Toteco Dios. Huajca yajque tlacame campa Jesús itztoya huan quitlajtlanijque: ―¿Para tlen mosahuaj itlatoquilijcahua Juan huan inintlatoquilijcahua fariseos, pero momachtijcahua ax mosahuaj? Huan Jesús quinanquili: ―¿Quejatza huelis mosahuase ihuampoyohua se mosihuajtijquetl quema tlacuaj ihuaya ipan nenamictili? Intla itztoque iixpa nopa mosihuajtijquetl, ax hueli mosahuaj. Ihuical eltoc quema na niitztoc ininhuaya nomomachtijcahua, yajuanti ax hueli mosahuaj. Pero ajsis hora quema nocualancaitacahua nechhuicase huan huajca quena mosahuase nomomachtijcahua. Jesús quinequiyaya quinnextilis para ax cuali quimanelose tlen tlacame huejcajquiya quineltocayayaj ica itlamachtil, pampa itlamachtilis Jesús yancuic. Huan queja ni quinilhui: ―Axaca quitetlamanía se yoyomitl tlen sosoltic ica se yoyomitl tlen yancuic, pampa nopa tlen yancuic motzocoyolos huan nimantzi tzayanis ne yoyomitl tlen sosoltic huan achi más fiero nesis. Nojquiya axaca quitequilía vino tlen yancuic ipan bolsas tlen cuetlaxtli sosoltic, pampa quema nopa yancuic vino xocoyas, momiyaquilis huan tzayanis nopa cuetlaxtli sosoltic huan san quinenpolos nopa vino huan nopa cuetlaxtli. Huajca monequi nochi quitequilise vino tlen yancuic ipan bolsas tlen cuetlaxtli yancuic. Imomachtijcahua Jesús quiquechcocototzque trigo ipan sábado. Versículo 23. Ipan sábado nopa tonal para ma mosiyajcahuaca tiisraelitas, Jesús nejnemiyaya ipan se mili campa quitoctoyaj trigo. Huan imomachtijcahua pejque quiquechcocototzaj trigo huan quicuaj. Huajca ne fariseos quiilhuijque Jesús: ―Xiquita, momachtijcahua quichihuaj tlen ax monequi ipan ni tonal para ma timosiyajcahuaca tiisraelitas. Yeca tlajtlacolchihuaj. Huan Jesús quinilhui: ―¿Para tlen incamatij queja nopa? ¿Ax inquipojtoque tlen quichijqui David quema quipolohuayaya itechmonequi huan ax tlajtlacolchijqui? Se tonal yajaya ihuaya ihuampoyohua nelía mayanayayaj. Huajca David calaquito ichaj Toteco. Quicuajqui nopa pantzi tlen nopa tiopan pixquetl quitentoya ipan mesa iixpa Toteco Dios. Huan teipa quinmajmacac pantzi nopa tlacame tlen itztoyaj ihuaya. Huan iley Moisés quiijtojtoya san tiopan piyani hueli quicuase. Ni panoc huejcajquiya quema nopa hueyi tiopan pixquetl Abiatar quinnahuatiyaya nochi tiopan piyani. Huan nojquiya Jesús quinilhui: ―Toteco Dios ax quinchijtoc tlacame para ma quitlepanitaca ni tonal quema timosiyajcahuaj. ¡Axtle! Quiiyocatlalijtoc ni tonal pampa inintechmonequi tlacame. Huan na tlen niMocuepqui Tlacatl nijpiya tequihuejcayotl para niquinilhuis tlacame tlachque huelis quichihuase ipan sábado, ni tonal para ma timosiyajcahuaca tiisraelitas. Jesús quichicajqui se tlacatl tlen mahuactoya. San Marcos capítulo 3 versículo 1. Jesús sampa calajqui ipan se israelita tiopamitl huan itztoya calijtic se tlacatl tlen matzocoyoltic. Huan nopa fariseos san quipijpiyayayaj intla Jesús quichicahuasquía nopa tlacatl ipan nopa tonal para ma mosiyajcahuaca israelitas, para queja nopa huelis quiteilhuise. Huajca Jesús quiilhui nopa tlacatl tlen matzocoyoltic: ―Ximoquetza huan xihuala nicani iniixpa nochime. Huan nimantzi Jesús quintlajtlani nopa fariseos, quinilhui: ―¿Tlachque inmoilhuíaj cuali ma tijchihuaca ipan ni tonal para ma mosiyajcahuaca tiisraelitas? ¿Ma tijchihuaca tlen cuali o tlen ax cuali? ¿Ma tiquinpalehuica tlacame o ma titemictica? Pero yajuanti ax molinijque. Huajca Jesús quintlachili huan cualanqui, mocuesojqui pampa yajuanti yoltetique. Huajca Jesús quiilhui nopa tlacatl: ―Xijxitlahua moma. Huan yajaya quixitlajqui ima huan cuali mochicajqui. Huajca quisque ne fariseos huan isocapa pejque motlajtolmacaj ica sequinoc tlacame tlen quitoquiliyaya Herodes para ma quimictica Jesús. Mosentilijque miyac tlacame iteno hueyi atl. Versículo 7. Huan Jesús quisqui ihuaya imomachtijcahua huan yajque hueyi atl. Quitoquilijque miyac tlacame tlen ejque tlali Galilea huan tlali Judea. Nojquiya hualajque tlacame tlen altepetl Jerusalén huan tlen tlali Idumea huan tlen nopa tlali tlen mocahua ne seyoc inaliyo atemitl Jordán. Huan hualajque tlacame tlen ehuaj altepetini Tiro huan Sidón tlen mocahua nechcatzi. Nelmiyaqui tlacame quicactoyaj nochi tlen quichihuayaya Jesús huan yeca yajque campa itztoya. Huajca Jesús quinilhui imomachtijcahua ma quichiyaca ica se cuacanahua para ipan tlejcos para ma ax quitetzopaca nopa tlacame. Pampa Jesús quinchicajtoya miyac cocoyani huan nochi tlen mococohuaj quicuatopejtiyahuiyayaj chicahuac para quiitzquisquíaj. Huan quema tlacame tlen quipiyayayaj se iajaca Axcualtlacatl quiitayayaj Jesús, motlancuaquetzayayaj iixpa huan chicahuac nopa ajacame quiijtohuayayaj: ―Ta tiIcone Dios. Pero Jesús chicahuac quinilhui ma ax quinilhuica tlacame ajqueya yaja. Jesús quintlapejpeni 23 imomachtijcahua. Versículo 13. Teipa Jesús tlejcoc ipan se tepetl huan quinnotzqui san nopa tlacame tlen quinequiyaya ma yaca ihuaya. Huan yajuanti yajque campa ya. Huan Jesús quintlapejpenijqui 23 imomachtijcahua para ma itztoca ihuaya huan para quintitlanis ma quiixtomaca nopa tlajtoli tlen cuali. Nojquiya Jesús quinmacac tequihuejcayotl para ma quinquixtilica iajacahua Axcualtlacatl tlen calactoya ipan tlacame. Huajca nicani eltoc inintoca nopa 23 tlacame tlen Jesús quintlapejpeni: Simón, tlen Jesús quitocajtlali Pedro, huan Jacobo ihuaya iicni Juan. Jesús quintocaxti Boanerges, tlen quinequi quiijtos tlacame tlen itztoque queja se tlatomonilotl, pampa achi mosisiníaj. Yajuanti eliyayaj iconehua Zebedeo. Nojquiya quintlapejpeni Andrés, Felipe, Bartolomé, Mateo, Tomás, Jacobo icone Alfeo, Tadeo huan Simón tlen moiyocatlaliyaya ica Cananista, huan Judas Iscariote tlen teipa quitemactilisquía Jesús. Sequin tlacame quiijtojque Jesús quipixtoya se iajaca Axcualtlacatl. Versículo 20. Teipa Jesús sampa calajqui ipan se cali ihuaya imomachtijcahua. Huan sampa mosentilijque miyac tlacame, huan yeca Jesús ihuaya imomachtijcahua ax moaxiliyayaj para tlacuase. Quema quicajque iteixmatcahua Jesús para ax quipixqui niyon se tlalochtli para tlacuas, hualajque para quihuicase pampa sequinoc quiijtohuayayaj: “Molocojchijtoc.” Nojquiya ajsicoj tlen Jerusalén sequin tlamachtiani tlen iley Moisés huan yajuanti teilhuiyayaj: “Jesús quipiya Axcualtlacatl tlen quinyacana nochi ajacame, huan yajaya quimacatoc Jesús chicahualistli para ma quinquixti ajacame tlen calactoque ipan tlacame.” Huajca Jesús quinnotzqui nopa tlamachtiani tlen iley Moisés huan quinilhui se ome huicalotl: “¿Quejatza huelis Axcualtlacatl quinquixtilis ajacame tlen iaxcahua? Intla se tlali ica san se tlanahuatijquetl motlajcoxelohua, huajca ax ohui para seyoc tlali quitlanis. Nojquiya intla ichamancahua se tlacatl motlajcoxelohuaj huan mocualaníaj, yajuanti ax hueli mocahuaj san sejco. Huan nelía intla Axcualtlacatl mocualanía ica tlen iaxcahua huan yajuanti mohuilanaj, ax huejcahuas tlen iaxca pampa yajaya san quintzontlamiltis. Monequi achtohui niquilpis Axcualtlacatl para huelis nijquixtilis iajacahua, pampa axaca huelis calaquis ichaj se tlacatl tlen tetixtoc huan quiquixtilis tlen iaxca intla achtohui ax quiilpis nopa tlacatl. Nelía nimechilhuía, noTata huelis quintlapojpolhuis nochi inintlajtlacolhua tlacame huan nochi tlen fiero camatij. Pero ajqueya quimahuispolos itequi Itonaltzi Toteco, Toteco ax quema quintlapojpolhuis. Nelía nopa tlacame quihuicase se hueyi tlajtlacoli para nochipa.” Queja ni Jesús quiijto pampa yajuanti quiijtohuayayaj yaja no quipixtoya se iajaca Axcualtlacatl. Hualajque inana huan iicnihua Jesús. Versículo 31. Teipa ajsico inana ihuaya iicnihua Jesús, pero mocajque calteno huan quinilhuijque sequinoc ma quinotzatij Jesús. Huan mosehuiyayaj nopaya miyac tlacame tlen quiyahualohuayayaj Jesús. Huan yajuanti quiilhuijque: “Xiquita, monana huan moicnihua itztoque calteno huan mitztemohuaj.” Pero Jesús quinnanquili: “¿Ajqueya nonana huan ajqueya noicnihua?” Nimantzi quintlachili yajuanti tlen quiyahualohuayayaj huan quinilhui: “Xiquitaca ni tlacame tlen itztoque nicani. Yajuanti niquinita queja nonana huan noicnihua. Pampa ajqueya quichihua tlen Toteco Dios quinequi, yajuanti queja noicnihua huan nonana.” Se tlacatl quisemanato xinachtli. San Marcos capítulo 4 versículo 1. Jesús sampa pejqui tlamachtía nepa iteno hueyi atl, huan mosentilijque miyac tlacame campa itztoya. Huajca Jesús calajqui ipan se cuacanahua ipan hueyi atl huan mosehui nopaya. Huan nochi tlacame mocajque xalixco. Huan quinmachtiyaya miyac tlamantli ica huicalotl huan quinilhui: “Xitlacaquica, se tlacatl yajqui quisemanato trigo. Huan quema quisemanayaya, sequin xinachtli huetzqui ipan ojtli, huan hualajque totome huan quicuajque. Sequinoc xinachtli huetzqui temajcajya campa ax oncayaya miyac tlali. Ne xinachtli isocapa ixhuac pampa ax huejcatla ne tlali. Pero quisqui tonati huan tonaltlatlac huan nimantzi huajqui pampa ax huelqui motlatzquilía inelhuayo. Sequinoc xinachtli huetzqui campa oncayaya huitztli, huan nopa huitztli quipechi huan quiijiyomicti nopa tzontli. Ijquino nopa xinachtli ax temacac itlajca. Pero sequinoc xinachtli huetzqui ipan cuali tlali. Tlaixhuac cuali huan moscalti huan cuali temacac itlajca. Sequin nopa tzontli tlen trigo temacac 30 xinachtli, huan sequinoc tzontli temacac 60 xinachtli, huan sequinoc tzontli temacac se ciento xinachtli.” Huan Jesús quinilhui: “Nochi inmojuanti innechcactoquejya. Huajca xijneltocaca tlen nimechilhuía.” Jesús quinilhui para tlen tlamachtía ica huicalotl. Versículo 10. Teipa quisque nopa miyac tlacame huan itlatoquilijcahua Jesús huan nopa 23 imomachtijcahua quitlajtlanijque tlachque quiijtosnequi nopa huicalotl. Huan Jesús quinilhui: “Toteco Dios noTata inmechmacatoc para xijmachilica queja yajaya tlanahuatía.” Pero achtihui ax quicahuiliyaya aca ma quimachili. Huan noja ama ica tlacame tlen ax nechtoquilíaj, niquinilhuía nochi tlamantli ica huicalotl. Yeca queja ni yajuanti huelis quiitase, pero ax nelía momacase cuenta tlen quinequi quiijtos. Huan yajuanti huelis quicaquise, pero ax quimachilise. Queja ni panotihuala para yajuanti ax moyolpatlase, huan huajca noTata ax quintlapojpolhuis inintlajtlacolhua. Jesús quinilhui tlachque quiijtosnequi nopa huicalotl tlen nopa xinachtepejquetl. Versículo 13. Huan Jesús quinilhui nojquiya: “Intla ax inquimachilíaj ni huicalotl, ¿quejatza huelis inquimachilise sequinoc huicalotl? Nopa tlacatl tlen quisemana nopa xinachtli quichihua queja se tlacatl tlen quinilhuía tlacame itlajtol Toteco. Sequin tlacame itztoque queja ne xinachtli tlen huetzqui ipan ojtli. Yajuanti quicaquij itlajtol Toteco, pero isocapa huala Axcualtlacatl huan quinquixtilía itlajtol Toteco tlen quitlalijtoya ipan ininyolo. Sequinoc tlacame itztoque queja ne xinachtli tlen huetzqui temajcajya. Yajuanti quicaquij itlajtol Toteco huan isocapa quiselíaj ica paquilistli. Pero yajuanti ax quipiyaj chicahualistli. Itztoque queja ne xinachtli tlen huetzqui temajcajya tlen ax hueli motlatzquilíaj inelhuayo. Huan yeca ax huejcahua. Quema panotihuala trabajojyotl huan sequinoc quintlatzacuiltíaj pampa yajuanti quiselijtoque itlajtol Toteco, yajuanti isocapa quitlahuelcahuaj. Sequinoc tlacame itztoque queja ne xinachtli tlen huetzqui ipan huitztli. Yajuanti quicaquij itlajtol Toteco, pero mocuatotoníaj miyac ica nochi tlamantli ipan ni tlaltepactli. Yajuanti tlahuel quinequij miyac tomi huan san mocajcayajtoque. Tlahuel quinequij nochi tlamantli tlen onca. Yeca nochi tlamantli tlen yajuanti quinequij quipehualtise quiijyomictise itlajtol Toteco. Para yajuanti itlajtol Toteco ax temaca itlajca, pampa yajuanti ax quiicnelíaj. Pero sequinoc tlacame itztoque queja ne xinachtli tlen huetzqui ipan cuali tlali, huan yajuanti, quena, temacaj cuali inintlajca. Yajuanti quicaquij itlajtol Toteco huan quiselíaj. Sequin tlen yajuanti itztoque queja se tzontli tlen trigo tlen temaca 30 xinachtli, huan sequinoc queja tlen temaca 60 xinachtli, huan sequinoc yajuanti itztoque queja se tzontli tlen trigo tlen temaca 600 xinachtli. Nopa huicalotl tlen tlahuili. Versículo 21. Nojquiya Jesús quinilhui: Axaca quitlatía se tlahuili huan quitlalía cajontzala. Nojquiya ax quitlalis tlapechtzala, axtle. Quitlalis nopa tlahuili tlen quitlati huejcapa para ma tlatlanexti. Queja ni nojquiya ica nochi tlamantli tlen ama motlatijtoc pampa nimechmachtía ica huicalotl. Teipa nochi mocahuas ixtlapojtoc huan cuali inquimachilise nochi. Huan nochi tlamantli tlen tlacame ax hueli quimachilíaj ama, teipa nochi campa hueli quimatise. Nochi inmojuanti ya innechcactoque, huajca xijneltocaca tlen nimechilhuía. Nojquiya Jesús quinilhui: Xijpiyaca cuidado quejatza inquicaquij. Intla inquicaquij quentzi, huajca inquimachilise san quentzi. Pero intla inquicaquij cuali, huajca cuali inquimachilise. Huan noTata inmechpalehuis para achiyoc xijmachilica, pampa se tlacatl tlen quicaqui cuali notlajtol ica nochi itlalnamiquilis, noTata quimacas achiyoc itlalnamiquilis. Pero se tlacatl tlen ax quinequi quicaquis más notlajtol, noTata quiquixtilis tlen quentzi quicactoc. Nopa huicalotl tlen nopa xinachtli huan quejatza ixhuas. Versículo 26. Jesús quinequiyaya ma quimachilica quejatza moscaltis itlajtol Toteco. Huajca quinilhui: Queja ni tlanahuatía Toteco Dios noTata, eli queja se tlacatl tlen quisemana xinachtli ipan tlali. Yaja cochis ica tlayohua huan mehuas ica ijnaloc. Panos se ome tonali huan teipa nopa xinachtli ixhuas huan moscaltis, pero nopa tlacatl ax quimati quejatza moscalti. Achtohui sesen tzontli panquisa, huan quisa ixihuiyo, teipa oncas ipiloloyo, huan teipa itlancoch ipan ioloyo. Huan quema ne simolotl chicajtosa, nopa tlacatl pehua quipixca pampa cuali quimacatojca itlajca. Nopa huicalotl tlen nopa xinachtli mostaza. Versículo 30. Nojquiya Jesús quiijto: “Nijnequi nimechilhuis quejatza tlanahuatía Toteco Dios noTata. Ica tlachque nijhuicalotis para inquimachilise. Quema tlanahuatía noTata pehua queja se ipilxinajcho mostaza tlen se tlacatl quitoca. Nopa xinachtli eltoc más cuejcuejtzi tlen nochi xinachtli tlen onca ipan ni tlaltepactli. Pero quema se tlacatl quitoca ne xinachtli mostaza, moscaltía huan mochihua más hueyi tlen nochi tlatoctli. Huan imacuayo moscaltía huejhueyi hasta totome quichihuaj inintepasol para tlapachose ipani pampa cuali itlacahuilo.” Quejatza Jesús quitequihui huicalotl. Versículo 33. Huan Jesús quinmachtiyaya tlacame itlajtol ica miyac huicalotl queja ni. Quinilhui nochi tlen yajuanti huelque quimachilíaj. Quinilhuiyaya nochi tlamachtilistli ica huicalotl, pero intla ax aquiyaya sequinoc tlacame, quinixtomiliyaya imomachtijcahua tlen quiijtosnequiyaya sesen huicalotl. Jesús quinahuati nopa ajacatl huan nopa hueyi atl. Versículo 35. Ipan nopa tonal quema ya tlatlayohuatinemiyaya, Jesús quinilhui imomachtijcahua: “Ma tijpanoca ne hueyi atl hasta ne seyoc nali.” Huajca imomachtijcahua quincajtejque ne tlacame tlen itztoyaj ininhuaya huan quihuicaque Jesús ipan cuacanahua campa mosehuiyaya. Nojquiya sequinoc tlacame yajque ininhuaya ipan inincuacanahua. Huan isocapa hualajqui se ajacatl nelchicahuac. Motlalanqui hueyi atl huan acalaquiyaya inincuacanahua hasta temisnequiyaya. Huan Jesús cochtoya ininica ipan cuacanahua, motzontectoya ipan se piltzontetontzi. Huajca imomachtijcahua quiixitijque huan quiilhuijque: “Tlamachtijquetl, ¿ax timomaca cuenta para ya timisahuijtinemij? Huajca Jesús mejtiquisqui huan quitlacahualti nopa ajacatl huan quiilhui hueyi atl: “Amo ximolini, san xielto.” Huan ne ajacatl moquetzqui huan ne hueyi atl ayoc mojmolini. Huajca Jesús quinilhui imomachtijcahua: “¿Para tlen nelía inmajmahuij? ¿Ax inquineltocaj tlen hueli nijchihua? Yajuanti nelía momajmatijque huan moilhuijque: ¿Ajqueya nelía ni Jesús? Pampa quinahuatijqui ajacatl huan hueyi atl huan yajuanti moquetzque ica itlajtol. Ne tlacatl nepa Gadara tlen quipiyayaya se iajaca Axcualtlacatl. San Marcos capítulo 5 versículo 1. Ajsitoj Jesús huan imomachtijcahua ne seyoc inaliyo hueyi atl campa ne tlali tlen itoca Gadara. Huan Jesús quisqui ipan cuacanahua huan nimantzi hualajqui se tlacatl campa ya tlen quipixqui se iajaca Axcualtlacatl. Yajaya quisqui campo santo. Ne tlacatl itztoya nochi tonal ipan campo santo huan axaca hueliyaya quiilpía para quihuicas niyon para quiilpisquía ica tepos cadena. Miyac huelta quiilpijtoyaj ica tepos cadena ipan iicxi huan ipan ima. Pero nochi huelta quicocototzqui nopa tepos cadena huan san cuechtic quichijqui. Huan axaca hueliyaya quiitzquía. Mojmostla nejnemiyaya campo santo huan campa tepetini, tonaya huan yohuali, huan san tzajtzitinemiyaya. Nojquiya iselti mococohuayaya ica tetl. Huan yajaya quiitac Jesús ica huejca, huan motlalo huan motlancuaquetzqui iixpa. Huan Jesús quiilhui: “Iniajacahua Axcualtlacatl xiquisaca ipan ni tlacatl.” Huan nopa tlacatl quitzajtzili chicahuac: “¿Tlachque nijpiya ica ta, tiJesús, tiIcone Dios tlen más quipiya tlanahuatili? Iixpa Dios nimitztlajtlanía chicahuac para amo xinechtlaijiyohuilti.” Huan Jesús quitlajtlani: “¿Quejatza motoca?” Huan quinanquili: “Notoca Miyac pampa nelía timiyaqui.” Huan nopa tlacatl quitlajtlani Jesús chicahuac para ma ax quintitlanis nopa ajacame hasta seyoc tlali. Huan nechca nopaya itztoyaj miyac pitzome tlacuayayaj ipan itlalquechtla se tepetl. Huan iajacahua Axcualtlacatl quitlajtlanijque: “Xitechcahuili ma ticalaquica ipan ne pitzome.” Huajca Jesús quinmacac mano, huan nochi nopa iajacahua Axcualtlacatl quisque ipan nopa tlacatl huan calajque ipan nopa pitzome. Huan itztoyaj nopaya nechca 2000 pitzome. Huan ne pitzome motlalojtejque ipan tlaixtemolis huan huetzque ipan hueyi atl huan nimantzi misahuijque. Huajca nopa tlacame tlen quinmocuitlahuiyayaj nopa pitzome motlalojtejque huan quinpohuilitoj tlen panoc nopa tlacame tlen itztoyaj ipan nopa altepetl huan tlen itztoyaj nejnechca. Huan yajuanti hualajque quitlachilicoj tlachque quinpanti nopa pitzome. Huan nochi tlen quicajque tlen panoc yajque campa Jesús huan quiitaque ne tlacatl tlen achtohui quipixtoya miyac iajacahua Axcualtlacatl. Ama yajaya san yajyatoya, moyoyontijtoya huan quipixtoya cuali itlalnamiquilis. Huan yajuanti momajmatiyayaj. Huan nopa tlacame tlen quiitztoyaj tlen panoc sampa quinpohuilijque yajuanti tlen ajsicoj nochi tlen panotoya ica nopa tlacatl tlen quipixtoya iajacahua Axcualtlacatl. Huan nojquiya quinpohuilijque tlen panoc ica nopa pitzome. Huajca nopa tlacame pejque quitlajtlaníaj Jesús ma quisa ipan inintlal. Huan Jesús calaquiyaya ipan cuacanahua huan nopa tlacatl tlen achtohui quipixtoya iajacahua Axcualtlacatl quitlajtlani ma quimaca mano para yas ihuaya. Pero Jesús ax quicahuili huan quiilhui: ―Xiyahua mochaj, xiquinpohuili moteixmatcahua nopa hueyi tlamantli tlen Toteco mitzchihuilijtoc huan queja mitzicnelía. Huajca ne tlacatl quisqui huan pejqui quinpohuilía tlacame ipan nochi ialtepehua Decápolis nochi tlen Jesús quichihuilijtoya. Huan nochi tlen quicajque san quisentlachiliyayaj. Jesús quinchicajqui isihuapil Jairo huan nopa sihuatl tlen quitoxonqui iyoyo. Versículo 21. Jesús quipanoc hueyi atl ipan cuacanahua hasta ne seyoc nali. Huan ajsicoj miyac tlacame campa itztoya, huan yajaya mocahuayaya nopaya ateno. Huan ajsico se tequihue tlen israelita tiopa tlen itocayaya Jairo. Quema yajaya quiitac Jesús, motlancuaquetzqui, huan quitlajtlani ica nochi iyolo, quiilhui: ―Nosihuapil miquiya, xiya xijtlaliliti moma ipani para mochicahuas huan yolis. Huajca Jesús yajqui ihuaya, huan miyac tlacame quintoquiliyayaj huan mocuatetzopayayaj. Itztoya nopaya se sihuatl tlen ya quipixtoya se cocolistli 23 xihuitl. Mojmostla quipantiliyaya icocolis. Nelía tlaijiyohuijtihualajtoya miyac ica miyac tepajtiani, huan quiyaltijtoya miyac tomi hasta tlanqui nochi tlen quipixtoya. Pero ax quichihuayaya pajtli, san achiyoc motlahueltiyaya. Huan nopa sihuatl quicactoya tlen Jesús, huan yeca monechcahui iica ininhuaya nopa tlacame, huan quitoxonqui iyoyo Jesús, pampa moilhui: “Intla san nijtoxomas iyoyo, nimochicahuas.” Huan isocapa huajqui icocolis. Huan quimachili mochicajquiya. Huan Jesús nimantzi quimachili para quichicajqui se acajya ica ichicahualis. Huajca Jesús moicanitac huan quintlachili nopa tlacame huan quintlajtlani: ―¿Ajqueya quitoxonqui noyoyo? Huajca imomachtijcahua quiilhuijque: ―Ta tiquita ni tlacame mitzcuatetzopaj, ¿para tlen titlajtlani ajqueya quitoxonqui moyoyo? Pero Jesús moicancuepqui para quitlachilis ajqueya quitoxonqui. Huajca ne sihuatl tlen quimatiyaya ya mochicajtoya, yajqui momajmatiyaya huan huihuipicayaya, huan motlancuaquetzqui iixpa Jesús, huan quiilhui xitlahuac tlen quichijqui. Huan Jesús quiilhui: ―Nane, timochicajquiya pampa tinechneltoquilijtoc. Xiya ica paquilistli pampa ayoc tijpiya mococolis. Jesús noja quicamahuiyaya nopa toahui quema ajsicoj sequin tlacame tlen hualajque ichaj nopa hueyi tequihue tlen israelita tiopamitl. Yajuanti quiilhuijque itata nopa sihuapil: ―Mosihuapil ya mijqui, ayoc xijcuatotoni ni tlamachtijquetl. Pero Jesús quicajqui tlen quiilhuijque huan quiilhui nopa tequihue tlen tiopamitl: ―Amo ximomajmati, san xinechneltoquili. Huan Jesús quinilhui Pedro huan Jacobo ihuaya iicni Juan ma yaca ihuaya. Pero sequinoc ax quincahuili ma quitoquilica. Ajsitoj ichaj nopa hueyi tequihue tlen tiopamitl. Nopaya tlacame tlahuelchihuayayaj pampa chocayayaj huan tzajtziyayaj. Huan Jesús calaquito huan quinilhui: ―¿Para tlen intlahuelchihuaj huan inchocaj? Ni sihuapil ax mictoc, san cochtoc. Yeca yajuanti san quihuetzquilijque Jesús. Huajca Jesús quinquixti nopa tlacame huan quihuicac itata huan inana nopa sihuapil huan ne eyi imomachtijcahua hasta campa quitectoyaj. Huan quimaitzqui nopa sihuapil huan quiilhui: ―Talita, cumi. Quiijtosnequi: Sihuapil, nimitzilhuía, ximehua. Ipan nopa tlalochtli nopa sihuapil tlen quipixtoya 23 xihuitl mejqui huan nejnenqui. Huajca nochi tlen itztoyaj ihuaya nelía momajmatijque. Huan Jesús quinnahuati chicahuac ma axaca quiilhuica. Huan quinilhui ma quitlamacaca ne sihuapil. San Marcos capítulo 6, versículo 1. Jesús quisqui nepa huan mocuepqui ialtepe huan imomachtijcahua yajque ihuaya. Ipan sábado nopa tonal quema tiisraelitas timosiyajcahuaj, Jesús pejqui tlamachtía ipan israelita tiopa huan miyac tlacame quicajque huan quisentlachilijque huan quiijtojque: “¿Ajqueya quimachtijtoc? ¿Canque quicuic nochi itlalnamiquilis? ¿Quejatza hueli quichihua nopa chicahualis nescayotl? Yajaya san se cuatejquetl. Yaja icone María huan iicni Jacobo, José, Judas huan Simón. Isihua icnihua no itztoque nicani tohuaya.” Huan yeca yajuanti ax quinejque quichihuilise cuenta. Huan Jesús quinilhui: ―Iteixmatcahua huan ichampoyohua huan tlacame tlen san sejco ehuaj se tioyocamanalojquetl ax quitlepanitaj, pero sejcoyoc ehuani, quena, quitlepanitaj. Huajca yeca Jesús ax quichijqui niyon se chicahualis nescayotl ipan ialtepe. San quitlali ima ipan se ome cocoyani huan quinchicajqui. Huan san quinsentlachili pampa tlacame tlen ialtepe ax quineltocayayaj. Teipa panotinenqui ipan pilaltepetzitzi tlen nejnechca para tlamachtis. Jesús quintitlanqui imomachtijcahua ma quiixtomaca itlajtol Toteco. Versículo 7. Huan Jesús quinnotzqui nopa 22 imomachtijcahua huan pejqui quintitlani ma yaca ojome. Huan quinmacac tequihuejcayotl para ma quinquixtilica iajacahua Axcualtlacatl tlen calactoyaj ipan tlacame. Huan quinnahuati ma ax tleno quihuicaca ipan ojtli. Ma quihuicaca san se cuatopili huan ax tleno más. Ma ax quihuicaca pantzi, niyon yoyon coxtali, niyon tomi. Quinilhui huelis motlalilise tecactli, pero ma ax quihuicase yoyomitl tlen ica mopatlase. Huan Jesús quinilhui: ―Quema inajsise se altepetl huan se acajya inmechnotzas para ximocahuaca ichaj, ximocahuaca nopaya hasta inquisase ipan nopa altepetl. Intla inajsitij se altepetl huan ax inmechselíaj huan ax inmechcaquilíaj, huajca quema inquisase nopaya, ximotecactzejtzeloca para inquiquixtilise nopa tlalpotectli. Ica nopa tlanescayotl nochi quimatise para nopa tlacame ipan nopa altepetl quiselise se hueyi tlatzacuiltilistli. Huajca imomachtijcahua quisque huan tlaixtomatoj para tlacame ma quipatlaca ininyolo. Nojquiya quinquixtilijque miyac iajacahua Axcualtlacatl, huan quitlalijque aceite ipan miyac cocoyani huan quinchicajque. Quejatza mijqui Juan tlen tecuaaltiyaya. Versículo 14. Nopa tlanahuatijquetl tlen itoca Herodes quicajqui tlen Jesús pampa nochi tlacame quimatiyayaj tlen yajaya quichihuayaya. Huan sequin quiilhuiyayaj: “Jesús yajaya Juan tlen tecuaaltiyaya. Juan mijqui, pero ama moyolcuic sampa, huan yeca hueli quichihua hueyi chicahualis nescayotl.” Sequinoc quiijtohuayayaj: “Jesús nopa tioyocamanalojquetl Elías.” Huan sequinoc quiijtohuayayaj: “Jesús se tioyocamanalojquetl queja tlen itztoyaj huejcajquiya.” Quema quicajqui Herodes tlen Jesús quichihuayaya, yajaya quiijto: “Jesús nopa Juan tlen tecuaaltiyaya. Na nijnahuati notequipanojca ma quiquechtzontequi huan ama moyolcuitoc.” Herodes achtohui tlanahuati ma quihuicaca Juan huan ma quitzacuaca. Quichijqui queja ni para ma paqui Herodías tlen eltoya isihua. Nopa sihuatl Herodías achtohui eltoya isihua Felipe, iicni tlanahuatijquetl Herodes. Pero teipa tlanahuatijquetl Herodes mocuili huan mosihuajti ihuaya. Huan yeca Juan quiilhuijtoya Herodes: Ax cuali tijpiya para mosihua yajaya tlen itlahuical moicni. Huajca yeca nopa sihuatl Herodías quicualancaitayaya Juan. Quinequiyaya quimictis, pero ax hueliyaya. Tlanahuatijquetl Herodes quitlepanitayaya Juan pampa quimatiyaya eltoya se tlacatl nelía cuali huan xitlahuac. Huajca quimocuitlahui para ax tleno quipanti. Herodes ax quimachili nochi itlamachtil Juan, pero ica paquilistli quicaquiyaya. Pero se tonal nopa sihuatl Herodías quipanti quejatza huelis quimictis Juan. Nopa tlanahuatijquetl Herodes quichijqui se ilhuitl quema quiaxitiyaya ixihui. Quipixqui se tlacualistli huan quinnotzqui itequihuejcahua ihuaya itlanahuatijcahua huan tlen moaxilijtoyaj ipan itlal. Huan hualajqui iichpoca Herodías huan mijtotijqui iselti ininixpa nopa tlanotzalme. Huan quinpacti tlanahuatijquetl Herodes huan nopa tlacame tlen tlacuayayaj ihuaya. Huajca tlanahuatijquetl Herodes quiilhui nopa ichpocatl: “Xinechtlajtlani tlen tijnequi huan nimitzmacas.” Huan Herodes quitencajqui chicahuac ininixpa nochi huan quiilhui: “Nimitzmacas nochi tlamantli tlen tinechtlajtlanis, yonque tinechtlajtlanis tlajco ni tlali campa nijnahuatía.” Huan nopa ichpocatl quisqui huan quicamahuito inana Herodías huan quiilhui: “¿Tlachque nijtlajtlanis?” Huan inana quinanquili: “Xijtlajtlani itzonteco Juan tlen tecuaaltía.” Huan isocapa mocuepqui nopa ichpocatl ipan nopa ilhuitl campa itztoya nopa tlanahuatijquetl Herodes huan quiilhui: “Nijnequi amantzi xinechmaca itzonteco Juan, nopa tecuaaltijquetl. Xinechmaca ipan se hueyi polato.” Huajca nopa tlanahuatijquetl nelía mocuesojqui, pampa nelía quitencajtoya huan quicactoyaj nopa itlanotzalhua, yeca pinahuayaya quiijtos axtle. Huan isocapa nopa tlanahuatijquetl quititlanqui se topile huan quinahuati ma quihualica itzonteco Juan. Huajca yajqui nopa topile campa quitzactoyaj huan quitequili itzonteco huan quihualicac ipan se hueyi polato. Huan nopa topile quimacac nopa ichpocatl itzonteco Juan, huan nopa ichpocatl quimacac inana. Quema quimatque itlatoquilijcahua Juan, yajuanti hualajque quitlalanque itlacayo huan quitlalpachojque. Jesús quintlamacac 20,000 tlacame. San Marcos capítulo 6, versículo 30. Teipa imomachtijcahua Jesús mocuepque huan mosejcotilijque ihuaya Jesús huan quipohuilijque nochi tlen quichijtoyaj huan tlen tlamachtijtoyaj. Huan miyac tlacame ajachica hualayayaj huan sequinoc ajachica yohuiyayaj. Huan Jesús ihuaya imomachtijcahua ax quipiyayayaj niyon se tlalochtli para tlacuase. Huajca Jesús quinilhui imomachtijcahua: “Xihualaca nohuaya, ma timosiyajcahuatij quentzi campa axaca aqui.” Huajca Jesús ininhuaya imomachtijcahua yajque san sejco ipan se cuacanahua hasta campa ax onca caltini. Pero miyac tlacame quinitaque quema yajque ipan cuacanahua huan quiixmatque para eliyaya Jesús. Huan quisque nopa altepetini huan motlalojque hasta campa Jesús huan imomachtijcahua ajsisquíaj. Huan achtohui ajsitoj nopa tlacame nopaya. Huan Jesús temoc ipan cuacanahua huan quiitac ya ajsitoj miyac tlacame, huan quintlasojtlac, pampa yajuanti itztoyaj queja borregojme tlen ax quipiyayayaj ajqueya quinyacanas. Huan pejqui quinmachtía miyac tlamantli. Quema tlatlayohuatinemiyaya, imomachtijcahua monechcahuijque huan quiilhuijque: “Tiotlaquixquiya, huan nicani ax onca caltini. Xiquinilhui ni tlacame ma yacajya ranchos huan pilaltepetzitzi tlen achi nejnechca, ma quicohuatij pantzi para tlacuase.” Pero Jesús quinanquili: “Xiquintlamacaca inmojuanti.” Huan yajuanti quiilhuijque: “Intla tojuanti tijpiyasquíaj tomi para 200 tonali tlen tequitl huan ica tijcohuasquíaj pantzi, ax quiaxilisquía para tlacuase. Huan Jesús quinilhui: “¿Quesqui pantzi inquipiyaj? Xijtlachilitij.” Quema quimatque, quiilhuijque: “20 pantzi huan ome michime.” Huajca quinnahuati imomachtijcahua ma quinilhuica ne tlacame ma mosehuica ica pamitl sacapetlapani. Huan mosehuijque ica pamitl tlen 100 tlacame huan nojquiya tlajtlajco ciento. Huajca Jesús quiitzqui nopa 20 pantzi huan ome michime, huan ajcotlachixqui elhuicac huan quitlascamatqui iTata, huan quitlajcotlapanqui nopa pantzi. Huan quinmacac imomachtijcahua para ma quinmajmacaca nochi nopa tlacame. Huan nojquiya Jesús quinmajmacac nopa ome michime. Nochi tlacuajque huan cuali ixhuique. Huan teipa quisejcotilijque nopa tlacualistli tlen mocajtoya huan quitemitijque 24 chiquihuitl. Huan eliyayaj 20,000 tlacame tlen quicuajque nopa pantzi. Jesús nejnenqui aixco, versículo 45. Huan nimantzi Jesús quinilhui imomachtijcahua ma calaquica ipan cuacanahua huan ma moachtohuica para quipanose nopa hueyi atl hasta ajsitij Betsaida. Pero yajaya mocajqui para quinnahuatijtehuas nopa tlacame. Huan quema quinnahuatijtejqui, yajqui ipan se tepetl para quicamahuis iTata. Huan quema ya tlayohuatoya, nopa cuacanahua yayajtoya tlajco hueyi atl, pero Jesús mocajtoya iselti ipan tlali. Huan yajaya quiitac para imomachtijcahua ya quintlaxicoltijtoyaj inincuacanahua tlen quinejnemiltiyaya ipan atl, pampa quinilpitzayaya nopa ajacatl. Huan tlanestinemiyaya, Jesús monechcahui campa yajuanti huan nejnemiyaya aixco, huan quinequiyaya quinpanos para quintlayacanaltis. Pero yajuanti quiitaque nejnemiyaya aixco huan moilhuijque huala se acahuilotl, huan yeca tzajtzique, pampa nochi quiitaque huan momajmatiyayaj. Huajca nimantzi quincamahui huan quinilhui: “Ximosemacaca, na niJesús, amo ximomajmatica.” Huan Jesús calajqui ipan cuacanahua ininhuaya, huan nopa ajacatl moquetzqui huan imomachtijcahua san quisentlachilijque, pampa yajuanti aya quimachiliyayaj ichicahualis Jesús tlen quinnextili quema quintlamacac nopa 20,000 tlacame ica nopa pantzi, pampa noja yoltetixtoyaj. Jesús quinchicajqui cocoyani nepa tlali Genesaret. Versículo 53. Jesús huan imomachtijcahua quipanoque nopa hueyi atl huan ajsitoj ateno ipan tlali Genesaret. Huan nopaya quiilpijque inincuacanahua. Quisque ipan cuacanahua huan isocapa nopa tlacame tlen itztoyaj nopaya quiixmatque Jesús. Huajca yeca yajuanti motlalojtinenque ipan nochi inintlal huan pejque quinquechpanojtihualahuij nochi cocoyani ipan inintlapech hasta campa quimatque para itztoya Jesús. Huan campa hueli quema Jesús calaquiyaya ipan pilaltepetzitzi o ipan altepetini o campa caltitla, nopa tlacame tlen ehuayayaj nopaya quintecayayaj nochi cocoyani campa panosquía. Huan quitlajtlanitoj ma quincahuili san quitoxomase iyoyo, huan nochi tlen quitoxonque iyoyo mochicajque. Moijtlacojtoque tlacame iixpa Toteco Dios pampa tlajtlacolchihuaj. San Marcos capítulo 7 versículo 1. Huajca mosejcotilijque campa Jesús nopa fariseos huan sequin tlamachtiani tlen iley Moisés tlen hualajtoyaj Jerusalén. Huan yajuanti quiitaque sequin imomachtijcahua Jesús tlacuayayaj huan ax momajtequijtoyaj miyac huelta queja momajtoyaj israelitas. Huajca yajuanti quinpinajtijque, pampa nopa fariseos huan nochi israelitas quitoquilijque tlen quiijtojque tohuejcapan tatahua. Yajuanti achtohui momajtequijque miyac huelta huan teipa tlacuajque. Huan nojquiya quema yajuanti mocuepayayaj ica tianquis, momajtoque maltía achtohui huan teipa tlacuasquía. Huan quitoquiliyayaj miyac tlamachtili tlen huejcajya. Quipajpajque inintazas, ininxarro huan ininpaila queja quiijtojque tohuejcapan tatahua. Huajca nopa fariseos huan tlamachtiani tlen iley Moisés quitlajtlanijque Jesús: ¿Para tlen momachtijcahua ax quitoquilíaj inintlamachtil tohuejcapan tatahua? Yajuanti tlacuaj yonque ax momajtequijtoque, queja quiijtohua nopa ley. Huan Jesús quinanquili: “Melahuac tlen quiijto tioyocamanalojquetl Isaías tlen inmojuanti, pampa inquipiyaj ome inmoxayac. Yajaya quiijcuilojqui huejcajquiya tlen Toteco Dios quiilhui huan queja ni quiijto: Ni tlacame tlejtohuaj nechtlepanitaj, pero ax neli, pampa ipan ininyolo ax nechilnamiquij. Huajca san tlapic quema nechhueyi tlepanitaj, pampa tlamachtíaj san inintlajtol tlacame queja eltosquía notlajtol.” Nojquiya Jesús quinilhui: “Inmojuanti Inquitlahuelcahuaj itlanahuatil Toteco huan inquitoquilíaj inintlamachtil tlacame. Huan Jesús noja quinilhui: ―Pampa inquinequij inquitoquilise inintlamachtil tlacame, ya inquitlahuelcajtejque itlanahuatil Toteco. Pampa Moisés quiijto: ‘Xijtlepanita motata huan monana.’ Huan nojquiya quiijto: ‘Intla se quimahuispolos itata o inana, ma quimictica.’ Pero imojuanti inquiijtohuaj se tlacatl huelis quiilhuis itata o inana: ‘Ax hueli nimitzpalehuía ica tlen motechmonequi pampa nochi tlen nijpiya mocahuas Corbán.’ Quinequi quiijtos, nijtencajtojca para Toteco Dios. Huajca ayoc inquincahuilíaj tlacame ma quinpalehuica inintatahua huan ininnanahua. Huajca queja ni imojuanti inquitlahuelcahuaj itlajtol Toteco huan inquitoquilíaj itlamachtil tlacame. Huan inquichihuaj miyac tlamantli queja ni tlen ax xitlahuac. Sampa Jesús quinnotzqui nopa tlacame tlen itztoyaj ihuaya huan quinilhui: ―Xinechtlacaquilica nochi imojuanti huan xijmachilica tlen nimechilhuía. Ax tleno tlen quicua se tlacatl quiijtlacohua iixpa Toteco Dios. ¡Axtle! Tlacame moijtlacojtoque iixpa Toteco pampa tlen ax cuali quichihuaj. Nochi imojuanti ya innechtlacaquilijque. Huajca xijneltocaca tlen nimechilhui. Huan Jesús quincajtejqui nopa tlacame huan calajqui ipan se cali. Huan imomachtijcahua quitlajtlanijque tlachque quiijtosnequi ne huicalotl. Huan Jesús quinilhui: ―¿Para tlen imojuanti no ax inquimachilíaj? Ax inquimatij ax tleno tlen se tlacatl quicuas huelis quiijtlacos iixpa Toteco. Pampa itlacualis ax calaquis ipan iyolo, san calaquis iijtico huan teipa quisas ipan itlacayo. Queja ni quinilhui para cuali nochi tlacualistli. Huan Jesús nojquiya quinilhui: ―Tlacame moijtlacojtoque iixpa Toteco Dios pampa quichihuaj tlen ax cuali. Quena, moijtlacojtoque iixpa pampa quipiyaj inintlalnamiquilis tlen fiero, o quichihuaj tlen hueli ica ichpocame, o tlachtequij, o temictíaj, o momecatíaj. Moijtlacojtoque pampa tlahuel quinequij tlen iniaxca sequinoc, o fiero ojtli quihuicaj, o tlacajcayahuaj, o quinequij tlen ax cuali. Moijtlacojtoque pampa moxicohuaj ica sequinoc, o teistlacahuíaj, o mohueyimatij, o mohuihuinequij. Nochi ni tlajtlacoli quinijtlacohua tlacame iixpa Toteco, pero tlen quicua se tlacatl ax hueli quiijtlacos. Se sihuatl tlen ejqui seyoc tlali quineltocac Jesús. Versículo 24. Jesús yajqui hasta nopa tlali tlen itoca Tiro huan calajqui ipan se cali huan ax quinequiyaya ma aca quimati tla itztoya nopaya. Pero ax huelqui motlati. Se sihuatl quicajqui Jesús itztoya nopaya huan isihuapil quipixqui se iajaca Axcualtlacatl. Huajca nimantzi nopa sihuatl hualajqui huan motlancuaquetzqui iixpa Jesús. Huan yajaya ax eliyaya se israelita. Yaja camatqui griego huan ejqui se tlali tlen itoca Sirofenicia. Huan nopa sihuatl quitlajtlanico Jesús ma quiquixtili nopa iajaca Axcualtlacatl tlen quipixqui isihuapil. Pero Jesús quiilhui: ―Achtohui niquinpalehuis israelita tlacame, teipa niquinpalehuis sejcoyoc ehuani. Intla axtle, elis queja niquintlamacas pilchichitzitzi inintlacualis coneme. Ne sihuatl quinanquili: ―Quena, Toteco, pero quema coneme tlacuaj, huetzi se achi inintlacualis mesajtzala huan pilchichitzitzi quipejpenaj. Huajca xinechpalehui se quentzi. Huan Jesús quiilhui: ―Pampa cuali tinechnanquili, xiyahua mochaj, nopa iajaca Axcualtlacatl quistejquiya ipan mosihuapil. Huan quema ajsito ichaj, nopa sihuatl quipantito icone ipan itlapech, ayoc quipiyayaya iajaca Axcualtlacatl. Jesús quichicajqui se nono. Versículo 31. Huan Jesús quisqui nopa tlali Tiro huan panoc nopa altepetl Sidón, huan ajsico hueyi atl Galilea ipan tlali Decápolis. Nopaya tlacame quihualicaque se tlacatl tlen nacastapalihuiyaya huan nonotiyayaya. Quitlajtlanijque ma quitlali ima ipan nopa cocoxquetl para ma quichicahua. Huan Jesús quihuicac ne tlacatl iyoca campa axaca aqui. Quinacasmayahuili. Huan chajchac huan quitlalili ichajcha ipan inenepil ne tlacatl. Huan Jesús tlachixqui elhuicac huan mijnelti huan quiilhui: ―Efata ―quinequi quiijtos: Xitlapohui. Huajca nimantzi tlapojqui inacas huan mochicajqui inenepil, huan cuali huelqui camati. Huan Jesús quinnahuati nopa tlacame ma axaca quiilhuica, pero intla chicahuac quinahuatiyaya, huajca achiyoc yajuanti tepohuiliyayaj tlen quichijqui. Huan nopa tlacame nelía quisentlachiliyayaj Jesús huan moijilhuiyayaj: “Yaja quichihua nochi tlen cuali. Ya quinnacastlapohua tlen ax tlacaquij huan quinchicahua tlen ax huelcamatij.” Jesús quintlamacac 9000 tlacame. San Marcos capítulo 8, versículo 1. Ipan nopa tonali sampa mosentilijtoyaj miyac tlacame campa itztoya Jesús huan ax quipiyayayaj tlen tlacuase. Huajca Jesús quinnotzqui imomachtijcahua huan quinilhui: ―Niquintlasojtla ni miyac tlacame pampa eyi tonal itztoque nohuaya huan ax quipiyaj tlen tlacuase. Intla niquinmacahuasquía ma yaca ininchajchaj huan ax tlacuajtoque, tlapolosquíaj ipan ojtli, huan sequin huejca hualajtoque. Huan imomachtijcahua quinanquilijque: ―¿Canque huelis tijpantise tlen quicuase ipan ni huactoc tlali campa ax tleno eli? Huan Jesús quintlajtlani: ―¿Quesqui pantzi inquipiyaj? Huan yajuanti quiilhuijque: ―9. Huajca Jesús quinnahuati nopa tlacame ma mosehuica tlalchi. Quiitzqui ne chicome pantzi huan quitlascamatqui iTata. Quitlajcotlapanqui huan quinmacac imomachtijcahua para ma temajmacaca. Quipixtoyaj nojquiya se ome pilmichtzitzi. Huan Jesús quitlascamatqui iTata huan no quinnahuati ma quimoyahuaca. Nochi tlacuajque huan cuali ixhuique. Teipa quisentilijque nopa tlacualistli tlen mocajqui, huan quitemitijque chicome chiquihuitl. Itztoyaj nopaya queja 9000 tlacame tlen tlacuajque. Huan teipa Jesús quinnahuatijtejqui. Huan nimantzi calajqui ipan cuacanahua ihuaya imomachtijcahua, huan yajqui se tlali tlen itoca Dalmanuta. Nopa fariseos quitlajtlanijque Jesús ma quichihua se tlanescayotl. Versículo 11. Huan hualajque ne fariseos huan pejque quinajnanquilíaj Jesús. Quinequiyayaj quimasiltise ica tlen tlajtlaniyayaj. Huajca quitlajtlanijque ma quinexti ichicahualis ica se tlanescayotl tlen huala elhuicac. Huan Jesús mijnelti chicahuac huan quiijto: ―¿Para tlen tlacame tlen ama itztoque tlajtlanij para ma niquinnextili se tlanescayotl? Melahuac nimechilhuía, ax niquinnextilis niyon se tlanescayotl. Huajca quincajtejqui huan sampa calajqui ipan cuacanahua huan yajqui ne seyoc nali. Inintlasasaltil nopa fariseos quiijtosnequi inintlamachtil. Versículo 14. Huan imomachtijcahua Jesús quiilcajtejtoyaj inintlacualis, huan san quihuicayayaj se pantzi ipan cuacanahua. Huan Jesús quinnahuati ma quipiyaca cuidado ica inintlamachtil Herodes huan nopa fariseos, huan queja ni quinilhui: ―Xijpiyaca cuidado ica inintlasasaltil tlanahuatijquetl Herodes huan nopa fariseos. Huan imomachtijcahua pejque moilhuíaj se ica seyoc: ―Techilhuía ya ni pampa ax tijpiyaj pantzi. Huan Jesús momacac cuenta tlen quiijtohuayayaj huan quinilhui: ―¿Para tlen inquiijtohuaj nimotequipachohua pampa ax inquihualicaj pantzi? ¿Aya inquimachilíaj nochicahualis? ¿Aya inquiitaj? ¿Noja inyoltetique? ¿Ax inquiitaj ica inmoixtiyol? ¿Ax inquicaquij ica inmonacas? ¿Ax inquiilnamiquij tlachque nijchijqui quema techpolohuayaya pantzi? Quema niquintlamacac nopa 20,000 tlacame ica macuili pantzi, ¿quesqui chiquihuitl tlacualistli tlen mocajtoya inquisentilijque? Huan yajuanti quiilhuijque: ―22. Quema niquintlamacac nopa 9000 tlacame ica chicome pantzi, ¿quesqui chiquihuitl tlacualistli tlen mocajtoya inquisentilijque? Huan quiilhuijque: ―9. Huajca quinilhui: ¿Aya inquimachilíaj tlen nihueli nijchihua? Jesús quichicajqui se popoyotzi ipan altepetl Betsaida. Versículo 22. Teipa Jesús huan imomachtijcahua ajsitoj altepetl Betsaida. Huan quihualicaque campa Jesús se tlacatl popoyotzi. Quitlajtlaniyayaj ma quitlali ima ipani para ma mochicahua. Huan Jesús quiitzqui ima nopa popoyotzi huan quihuicac altepeteno. Quialaxo iixtiyol ica ichajcha. Huan quitlali ima ipan nopa cocoxquetl huan quitlajtlani intla hueli tlachiya quentzi. Huan nopa cocoxquetl tlachixqui huan quiijto: ―Niquinita tlacame tlen nesij san nijqui cuatini, pero nejnemij. Huan Jesús sampa quitlali ima ipan iixtiyol huan nopa tlacatl tlachixtejqui huan mochicajqui. Cuali quiitayaya nochi. Huajca Jesús quinahuati ma yohui ichaj huan quiilhui: ―Amo xicalaqui amantzi ipan ni altepetl, niyon amo aca xiquilhui nopaya. Pedro quiijto Jesús nopa Cristo. Versículo 27. Teipa Jesús yajqui ininhuaya imomachtijcahua campa pilaltepetzitzi nechca altepetl Cesarea de Filipo. Ipan ojtli Jesús quintlajtlani imomachtijcahua: ―¿Tlachque quiijtohuaj tlacame tlen na? Yajuanti quinanquilijque: ―Sequin quiijtohuaj ta tiJuan tlen tecuaaltiyaya huan timoyolcuitoc. Sequinoc quiijtohuaj ta nopa tioyocamanalojquetl Elías. Sequinoc quiijtohuaj ta seyoc tioyocamanalojquetl tlen huejcajya mijqui. Huajca Jesús quintlajtlani: ―Huan imojuanti, ¿tlachque inquiijtohuaj tlen na? Huan Pedro quinanquili: ―Ta tiCristo tlen Toteco Dios techilhui techtitlanilisquía. Huan Jesús quinnahuati: ―Axaca xiquilhuica. Jesús quinilhui imomachtijcahua yajaya miquis huan moyolcuis. Versículo 31. Huajca Jesús pejqui quinmachtía imomachtijcahua tlen ipantis huan quinilhui: ―Na tlen niMocuepqui se Tlacatl monequi nitlaijiyohuis miyac huan nopa huejhueyi tlacame tlen tlali Israel huan nopa tlayacanani tlen tiopanpiyani huan tlamachtiani tlen iley Moisés ax nechselise. Yajuanti nechmictise, pero nimoyolcuis ica eyi tonal. Queja nopa Jesús quinilhui xitlahuac tlen ipantisquía. Huajca Pedro quiiyocaquixti huan pejqui quitlacahualtía. Pero Jesús moicanitac huan quintlachili imomachtijcahua huan quiajhuac Pedro huan quiilhui: ―Xinechtlalcahui, ta ticamati queja Axcualtlacatl. Timoilhuía san queja tlacame, ax timoyolilhuía tlen quinequi Toteco Dios. Huan Jesús quinnotzqui imomachtijcahua ininhuaya nopa miyac tlacame huan quinilhui: ―Intla se quinequi nechtoquilis, monequi quitlahuelcahuas tlen yajaya quinequi. Monequi nechtoquilis yonque tlaijiyohuis huan miquis nopampa. Pampa ajqueya quinequi san tlen quiyolpactía, quema miquis quipolos nochi. Pero intla se miquis nopampa huan ipampa icualtlajtol Toteco, momaquixtis iyoltzi huan yolis para nochipa. Ax ipati yonque se tlacatl quipiyasquía para iaxca nochi tlen onca ipan ni tlaltepactli, pampa ax tleno quipalehuis quema miquis huan quipolos iyoltzi. Axtle, ax tleno huelis quipalehuis se tlacatl tlen mictojca huan quipolojtoc iyoltzi nepa mictla. Intla se tlacatl pinahua nopampa huan ipampa notlajtol, pampa itztoc nicani ininixpa fiero tlacame tlen hueyi tlajtlacolchihuaj, na tlen niMocuepqui Tlacatl no niquijtos ax niquixmati quema nihualasoc. Huan nihualas ica ichicahualis huan itlatlanex noTata. Huan nohuaya hualase elhuicac ehuani tlatzejtzeloltique. San Marcos capítulo 9, versículo 1. Nojquiya Jesús quinilhui: ―Nelía nimechilhuía, itztoque nicani sequin tlen ax miquise hasta nechitase quema niinmoTeco nihualas para nitlanahuatis ica chicahualistli. Jesús quipatlac itlachiyalis ininixpa Juan, Pedro huan Jacobo. San Marcos capítulo 9, versículo 2. Quema panotoya chicuase tonali, Jesús tlejcoc ipan se huejcapantic tepetl, huan san quinhuicac Juan, Pedro huan Jacobo. Huan nopaya quipatlac itlachiyalis ininixpa. Iyoyo mocuepqui cahuantic huan nelchipahuac. Axaca se tlachicuenijquetl ipan tlaltepactli hueli quichipahuilía yoyomitl queja nopa. Huan monextijque Elías huan Moisés, huan quicamahuijque Jesús huan imomachtijcahua quinitaque. Huajca Pedro quiilhui Jesús: ―Tlamachtijquetl, cualtitoc tiitztoque nicani. Ma tijchihuaca eyi pilcaltzitzi, se para ta, seyoc para Moisés huan seyoc para Elías. Imomachtijcahua momajmatiyayaj huan Pedro quiijto ya ni pampa ax quimatqui tlachque quiijtos. Teipa temoc se mixtli ininpani huan quintzajqui. Ipan nopa mixtli quicajque Toteco Dios tlen quiijto: ―Ni nocone tlen niquicnelía. Xijtlacaquilica tlen quiijtohua. Huan ipan nopa tlalochtli imomachtijcahua quitlachilijque huan ayoc aca quiitaque, san Jesús iselti. Huan quema ixtemoyayaj ipan nopa tepetl, Jesús quinnahuati ma axaca quipohuilica tlen quiitztoyaj hasta yajaya tlen Mocuepqui Tlacatl miquisquía huan moyolcuisquía. Huajca axaca quiilhuijque, pero motlajtlaniyayaj tlachque quiijtosnequi para moyolcuis. Huan imomachtijcahua quitlajtlanijque Jesús: ―¿Para tlen quiijtohuaj nopa tlamachtiani tlen iley Moisés achtohui hualas nopa tioyocamanalojquetl Elías huan teipa Cristo hualas? Huan Jesús quinnanquili: ―Nelía ijcuilijtoc ipan Itlajtol Toteco Elías hualas achtohui huan quicualtlalis nochi. Nojquiya ijcuilijtoc ipan Itlajtol Toteco na tlen niMocuepqui niTlacatl na nitlaijiyohuis miyac huan nechilihuisilhuise. Pero nimechilhuía hualajquiya se tlacatl queja Elías, huan tlacame quichihuilijque nochi tlen ax cuali tlen quinejque queja ijcuilijtoc ipan Itlajtol Toteco para quichihuilisquíaj. Jesús quichicajqui se oquichpil tlen quipixqui se iajaca Axcualtlacatl. San Marcos capítulo 9, versículo 14. Teipa Jesús, Juan, Pedro huan Jacobo mocuepque campa itztoyaj nopa sequinoc imomachtijcahua. Huan quinitaque miyac tlacame campa yajuanti itztoyaj. Nojquiya itztoyaj tlamachtiani tlen iley Moisés tlen mocamaijixnamiquiyayaj ininhuaya. Huan nimantzi quema nopa tlacame quiitaque Jesús, san quisentlachilijque. Motlalojtejque para quitlajpalotij. Huajca Jesús quintlajtlani: ―¿Tlachque tlamantli inquinnajnanquilíaj nomomachtijcahua? Huan se tlacatl tlen itztoya nopaya quinanquili: ―Tlamachtijquetl, nicani nimitzhualiquilía nooquichpil. Quipiya se iajaca Axcualtlacatl tlen quinonotilixtoc. Quema nopa ajacatl quiitzquía, quitlahuisohua huan tenposoni. Huan motlancoch huehuechotza huan ax hueli mojmolinía. Niquintlajtlani momachtijcahua ma quiquixtilica nopa ajacatl, pero yajuanti ax huelque. Huan Jesús quinanquili: ―¡Oh, intlacame tlen ax innechneltoquilíaj! Ya miyac tonali nipixtoc noyolo ica imojuanti, huan ax innechneltoquilíaj. Xinechhualiquilica nopa oquichpil. Huan quihualicaque. Huan nopa ajacatl quiitac Jesús huan nimantzi quimaquili se ajaca cocolistli. Huan nopa oquichpil huetzqui tlalchi huan pejqui momimilohua huan tenposoni. Huajca Jesús quitlajtlani itata nopa oquichpil: ―¿Quemaya pejqui ni cocolistli? Huan itata quiijto: ―Hasta quema cuejcuetzi eltoya. Huan miyac huelta nopa iajaca Axcualtlacatl quihuetziltijtoc ipan tlitl huan atitla para quimictis. Huajca intla se tlajquiya huelis tijchihuas, xitechtlasojtla huan xitechpalehui. Huan Jesús quiilhui: ―Intla hueli tinechneltoquilis, nimitzpalehuis, pampa nochi hueli mochihua para ajqueya nechneltoquilía. Nimantzi itata nopa oquichpil tzajtzic huan quiilhui: ―Nijneltoca. Xinechpalehui para ma achiyoc nijneltoca. Huan Jesús quiitac mosentilíaj miyac tlacame, huan quiajhuac nopa iajaca Axcualtlacatl huan quiilhui: ―Tiajacatl, tijchijtoc ma nacastapalihui huan ma nonotiya ni oquichpil. Nimitznahuatía para xiquisa huan ayoc xicalaquisanoc ipani. Huan nopa ajacatl tzajtzic huan quimacac seyoc ajaca cocolistli tlen chicahuac huan quisqui. Huan nopa oquichpil mocajqui queja mictoc huan miyac quiijtohuayayaj mictojca. Pero Jesús quimaitzqui huan quitlalanqui huan ne oquichpil moquetzqui. Huan Jesús calaquito ipan se cali huan ichtacatzi imomachtijcahua quitlajtlanijque: ―¿Para tlen ax tihuelque tijquixtilijque nopa ajacatl? Huan ya quinilhui: ―Ni tlamantli iajacahua Axcualtlacatl ax quisa intla ax timomaijtohuaj ica Toteco huan timosahuaj. Jesús sampa quinilhui imomachtijcahua yajaya miquis huan moyolcuis. Versículo 30. Yajuanti quisque nepa huan pejque quipanotinemij nopa tlali Galilea, huan Jesús ax quinequiyaya ma quimatica sequinoc campa itztoya, pampa quinmachtiyaya imomachtijcahua huan quinilhuiyaya: ―Tlacame nechtemactilise na tlen niMocuepqui Tlacatl ininmaco ax cuajcualme huan yajuanti nechmictise. Pero quema nechmictise, ica eyi tonal nimoyolcuis. Pero yajuanti ax quimachiliyayaj quema quinilhui nimoyolcuis, huan momajmatiyayaj para quitlajtlanise tlachque quiijtosnequi. Ajqueya elis más hueyi iixpa Toteco. Versículo 33. Teipa ajsitoj altepetl Capernaum huan nopaya quema itztoyaj calijtic, Jesús quintlajtlani: ―¿Tlachque inmonajnanquiliyayaj ipan ojtli? Pero ax tleno quiijtojque, pampa ipan ojtli monajnanquilijque ajqueya yajuanti quipixqui achi más tequihuejcayotl. Huajca Jesús mosehui huan quinnotzqui nopa 23 imomachtijcahua huan quinilhui: ―Intla se tlacatl quinequi elis tlen más quipiya tequihuejcayotl iixpa Toteco Dios, ma mochihua queja ax quipiya itequihuejcayo, huan ma quintequipano nochi sequinoc. Huan Jesús quiitzqui se conetl huan quitlali tlatlajco campa yajuanti. Teipa quinahuajqui huan quinilhui: ―Intla se tlacatl quiselis se conetl queja ya ni pampa nechneltoquilía, huajca yajaya nechselía. Huan ajqueya nechselía, ax san na nechselía, pero nojquiya quiselía noTata tlen nechtitlanqui ipan ni tlaltepactli. Ajqueya ax techcualancaita itztoc tohuaya. Versículo 38. Huan Juan quiilhui: ―Tlamachtijquetl, tiquitaque se tlacatl tlen quinquixtiyaya iajacahua Axcualtlacatl huan quiijtohuayaya motoca. Tiquilhuijque ma ayoc quichihua pampa ax tohuaya nemi huan ax techtoquilía. Pero Jesús quinilhui: ―Amo xijtzacuilica. Axaca hueli quichihua se chicahualis nescayotl quema quiijtohua notoca, huan teipa fiero noca camatis. Pampa intla se tlacatl ax techcualancaita, huajca yajaya itztoc tohuaya. Ajqueya inmechmacas se achi atl pampa quimati innechtoquilíaj na niCristo, nimechilhuía noTata nelía quitlaxtlahuis. Toteco Dios quintlatzacuiltis tlen tlajtlacolchihuaj. Versículo 42. Toteco Dios hueyi quintlatzacuiltis ajqueya quinextilis ma tlajtlacolchihua se tlen ni coneme tlen nechneltoquilía. Más cuali intla achtohui quiquechilpilisquíaj nopa tlacatl ica se hueyi metatl huan quimajcahuasquíaj ipan hueyi atl. Intla tijnequi titlajtlacolchihuas ica se moma, más cuali xijtzontequi, pampa achi cuali ticalaquis elhuicac ica san se moma, huan ax tiyas ica ome moma campa nopa tlitl tlen ax quema sehuis. Nopano tlacame tlaijiyohuise para nochipa huan ax quema sehuis nopa tlitl. Huan intla moicxi mitzhuicas para titlajtlacolchihuas, más cuali xijtzontequi, pampa achi cuali ticalaquis elhuicac timetzcototic huan ax mitzmajcahuase ica ome mometz campa nopa tlitl tlen ax quema sehuis. Nopaya tlacame tlaijiyohuise para nochipa huan ax quema sehuis nopa tlitl. Huan intla moixtiyol quinequi quitlachilis tlajtlacoli, achi cuali xijquixti. Pampa más cuali ticalaquis campa tlanahuatía Toteco Dios ica san se moixtiyol huan ax mitzmajcahuase ica ome moixtiyol campa nopa tlitl. Nopaya tlacame tlaijiyohuise para nochipa huan ax quema sehuis nopa tlitl. Tlacame quicualtlalíaj se tlacajcahualistli para Toteco ica istatl huan ica tlitl. Huan queja nopa nojquiya monequi nochime panose trabajojyotl pampa Toteco quincualtlalía para ma quitequipanoca. Nopa istatl nelía cuali, pero intla quipolohua ipoyejca, ayoc huelis tlapoyeltisoc sampa. Xijpiyaca cuidado para initztose nelía cuali queja se tlacualistli tlen cuali poyec. Xiitztoca ica yejyectzi ininca sequinoc. Ma ax moamaxolehuaca se tlacatl ihuaya isihua. San Marcos capítulo 10, versículo 1. Jesús quisqui nepa huan yajqui tlali Judea, huan nojquiya yajqui ne seyoc nali atemitl Jordán. Huan miyac tlacame mosentilijque campa itztoya huan sampa pejqui quinmachtía queja momajtoya. Huan hualajque sequin fariseos para quimasiltise Jesús. Quitlajtlanijque intla cuali para se tlacatl quicahuas isihua huan moamaxolehuase. Huajca Jesús quinnanquili: ―¿Tlachque inmechnahuati Moisés? Yajuanti quiilhuijque: ―Moisés quimacac mano para se tlacatl hueli quimacas isihua se amatlajcuiloli tlen quiijtohua: “Ni sihuatl ayoc noaxca, queja ni hueli quicahuas isihua.” Pero Jesús quinilhui: ―Moisés quinmacac nopa tlanahuatili pampa tlacame eliyayaj yoltetique. Pero quema Toteco achtohui quichijqui ni tlaltepactli, yajaya quichijqui tlacatl huan sihuatl. Yeca se tlacatl quicahuas itata huan inana huan mosejcotilis ihuaya isihua. Huan nopa ome itztose queja san se inintlacayo. Huajca ayoc itztose ome, mochihuase san se inintlacayo. Toteco Dios quinsejcotilijtoc se tlacatl ihuaya isihua, huajca ma ax moamaxolehuaca. Huan nopaya calijtic imomachtijcahua sampa quitlajtlanijque Jesús tlen quinilhuijtoya tlen tlacame tlen moamaxolehuaj ininhuaya inisihua. Huan Jesús quinilhui: ―Intla se tlacatl quicahua isihua o amaxolehua ihuaya huan mosejcotilía ica seyoc, huajca nopa tlacatl momecatía pampa quiixpano isihua tlen achtohui. Huan intla se sihuatl quicahuas ihuehue huan monamictis ica seyoc tlacatl, yajaya nojquiya momecatía. Jesús quintiochijqui coneme, versículo 13. Teipa quihualicaque coneme campa Jesús para ma quintlalili ima ininpani para ma quintiochihua. Pero imomachtijcahua quinajhuayayaj tlen quinhualicayayaj. Huan Jesús quiitac tlen panoyaya, huan cualanqui huan quinilhui imomachtijcahua: ―Xiquincahuaca ne coneme ma hualaca campa na, amo xiquintzacuilica, pampa Toteco Dios noTata quinnahuatis tlacame tlen nechselíaj queja ni coneme nechselíaj. Intla se tlacatl ax quicahuilía Toteco Dios ma quinahuati queja se conetl quicahuilía, ax quema yas campa tlanahuatía Toteco Dios. Huan Jesús quinahuajqui nopa coneme huan quitlali ima ininpani huan quintiochijqui. Se tlacatl tlen quipixtoya miyac tomi, versículo 17. Huan Jesús quistinemiyaya para paxaloti, huan ajsico se tlacatl tlen motlalojtihualajqui huan motlancuaquetzqui iixpa. Huan quitlajtlani Jesús: ―Ticuali tlamachtijquetl, ¿tlachque monequi nijchihuas para Toteco nechmacas yolistli yancuic para nochipa? Huan Jesús quiilhui: ―Ta tinechnotzqui nicuali. ¿Tijmachilía niitztoc nicuali? Pampa san tecotli itztoc cuali. Ta tijmati itlanahuatil Toteco. Amo xitemicti, amo ximomecati, amo xitlachtequi, amo xiteistlacahui, amo xitlacajcayahua. Xijtlepanita motata huan monana. Huan ne tlacatl quiilhui: ―Tlamachtijquetl, nochi ya ni itlanahuatil Toteco nijneltocatihualajtoc hasta quema nieltoya nioquichpil. Jesús quitlachili huan quiicneli huan quiilhui: ―Se tlamantli mitzpolohua. Xiya xijnamacati nochi tlen tijpiya huan xiquinmajmaca yajuanti tlen teicneltzitzi. Huan Toteco mitztlaxtlahuis nepa elhuicac. Huan teipa xihuala xinechtoquili. Pero quema ne tlacatl quicajqui tlen quiilhui, mocuesojqui huan mocuesojtiyajqui pampa nelía quipixtoya miyac tlen ipati. Huajca Jesús moicancuepqui huan quintlachili imomachtijcahua huan quinilhui: ―Nelía ohui para tlacame tlen quipiyaj miyac tomi calaquise campa tlanahuatía Toteco. Huan imomachtijcahua quisentlachilijque ica nopa tlajtoli. Pero Jesús sampa quinilhui: ―Nohuampoyohua, nelía ohui para calaquis se tlacatl campa tlanahuatía Toteco. Ohui para se hueyi tlapiyali queja se camello para panos campa iixtiyol se huitzmalotl. Pero noja más ohui para se tlacatl tlen quipiya miyac tomi calaquis campa Toteco tlanahuatía. Yajuanti achi más quisentlachilijque huan quitlajtlanijque: ―Huajca, ¿ajqueya huelis momaquixtis? Huan Jesús quintlachili huan quinilhui: ―Ax tleno huelis quichihuase tlacame para momaquixtise, pero Toteco huelis quinmaquixtis pampa nelía Toteco hueli quichihua nochi. Huan Pedro quiilhui: ―Xiquita, tojuanti tijcajtejque nochi tlen tijpixtoyaj para timitztoquilise. Huan Jesús quinilhui: ―Nelía nimechilhuía, intla se tlacatl quicajtejtoc ichaj, o itlaca icnihua, o isihua icnihua, o inana, o itata, o iconehua, o imilhua, nopampa huan ipampa icualtlajtol Toteco, Toteco quitlaxtlahuis. Pampa yajaya quimacas ama ipan ni tlaltepactli 100 vueltas más ichaj, itlaca icnihua, isihua icnihua, inanahua, iconehua huan imilhua, yonque tlaijiyohuis nopampa. Huan ipan nopa tlaltepactli tlen huala, nopa tlacatl yoltos para nochipa. Pero miyac tlen ama moilhuíaj quipiyaj tequihuejcayotl, ax tleno quipiyase teipa. Huan miyac tlen ama moilhuíaj ax tleno ininpati, teipa quipiyase miyac tequihuejcayotl nepa. Jesús sampa quinilhui imomachtijcahua yajaya miquis huan sampa moyolcuis. Versículo 32. Yajuanti istoyaj ipan ojtli ixtlejcoyayaj campa Jerusalén huan Jesús quinyacanayaya imomachtijcahua. Huan yajuanti san quisentlachilijque, huan ne sequinoc tlen quintoquiliyayaj momajmatiyayaj. Huan sampa Jesús Quinnotzqui iyoca nopa 23 imomachtijcahua huan pejqui quinilhuía tlachque ipantisquía. Quinilhui: ―Xiquitaca, titlejcotiyohuij nepa Jerusalén. Huan nopaya nopa tlayacanani tlen tiopanpiani huan nopa tlamachtiani tlen iley Moisés nechtemactilise. Yajuanti nechteilhuise na tlen niMocuepqui Tlacatl para ma nechmictica. Huan nechtemactilise ica tlacame tlen sejcoyoc ehuani. Huan yajuanti nechmahuispolose huan nechixchajchase. Huan nechhuitequise huan nechmictise. Pero ica eyi tonal nimoyolcuis. Jacobo ihuaya Juan quitlajtlanijque Jesús se favor. Versículo 35. Huajca Jacobo ihuaya Juan, nopa ome iconehua Zebedeo, monechcahuijque campa Jesús huan quiilhuijque: ―Tlamachtijquetl, tijnequij xitechchihuilis se favor tlen timitztlajtlanise. Huajca yajaya quintlajtlani: ―¿Tlachque inquinequij ma nimechchihuili? Huan yajuanti quiilhuijque: ―Xitechcahuilis ma timosehuise campa titlanahuatis ica yejyectzi, se ipan monejmatl huan seyoc ipan moarraves. Huajca Jesús quinilhui: ―Imojuanti ax inquimatij tlachque innechtlajtlaníaj. Huelis intlaijiyohuise queja na. Huelis inquipanose miyac cuesoli queja nopantis. Huan yajuanti quiilhuijque: ―Quena, tihuelij. Huan Jesús quinilhui: ―Nelía intlaijiyohuise queja na, huan nelía inquipanose miyac cuesoli queja nopantis. Pero ax nijpiya tequihuejcayotl para niquijtos ajqueya yajuanti mosehuise campa nonejmatl huan campa noarraves. San mosehuise nopaya tlen Toteco quintlapejpenijtoc. Nopa sequinoc 20 imomachtijcahua quicajque tlen panoc, huan pejque cualanij ica Jacobo huan Juan. Huan Jesús quinnotzqui huan quinilhui: ―Imojuanti inquimatij tlanahuatiani ipan nochi tlaltini tlanahuatíaj ica chicahuac, huan huejhueyi tlacame quipiyaj nochi tequihuejcayotl. Pero ax queja nopa elis ica imojuanti, pampa ajqueya quinequi mochihuas hueyi imoixpa, monequi inmechtequipanos. Huan ajqueya quinequi inmechyacanas, monequi ma mochihua inmotequipanojca. Pampa niyon na tlen niMocuepqui Tlacatl ax nihualajtoc para sequinoc ma nechtequipanoca. Axtle, nihualajtoc para niquintequipanos sequinoc, huan para nitemactilis noyolis queja se tlaxtlahuili para inintlajtlacolhua miyac tlacame. Jesús quichicajqui Bartimeo tlen eltoya popoyotzi. Versículo 46. Jesús huan imomachtijcahua ajsitoj altepetl Jericó huan teipa sampa quisque Jericó ininhuaya imomachtijcahua huan miyac tlacame. Huan mosehuijtoya ojteno se popoyotzi tlen itocayaya Bartimeo, tlen elqui icone Timeo. Huan yajaya tlajtlaniyaya itechmonequi. Huan Bartimeo quicajqui para monechcahuiyaya Jesús tlen Nazaret, huan pejqui tlahuelchihua huan quiijto: ―Jesús, ta tiiixhui David, xinechtlasojtla. Huan miyac tlacame quiajhuaque para ma ayoc tlahuelchihua, pero ya achiyoc tlahuelchijqui: ―Ta tiiixhui David, xinechtlasojtla. Huajca Jesús moquetzqui huan quiijto: ―Ma huala nopa tlacatl. Huan yajuanti quinotzque nopa popoyotzi huan quiilhuijque: ―Ximosemaca huan ximoquetza, pampa Jesús mitznotza. Huajca quicuamajcajqui ipan tzajca, moquetztiquisqui, huan quinechcahuico Jesús. Huajca Jesús quitlajtlani: ―¿Tlachque tijnequi ma nimitzchihuilis? Huan nopa popoyotzi quinanquili: ―Tlamachtijquetl, nijnequi nitlachiyas sampa. Huan Jesús quiilhui: ―Xiyahua mochaj, timochicajquiya pampa tinechneltoquili. Ipan nopa tlalochtli nopa tlacatl tlachixtejqui huan quitoquili Jesús ipan ojtli. Jesús calajqui Jerusalén ipan burro. San Marcos capítulo 11 versículo 1. Teipa Jesús ininhuaya imomachtijcahua ajsitoj nechca Jerusalén campa nopa altepetini Betfagé huan Betania tlen mocahua nechca nopa tepetl tlen itoca Olivos. Huan nopaya Jesús quintitlanqui ome imomachtijcahua, huan quinilhui: ―Xiyaca nopa pilaltepetzi tlen mocahua inmoixmelac, huan quema inajsitij inquipantise se pilburrojtzi ilpitoc tlen axaca ipan tlejcotoc. Xijtojtomaca huan xinechhualiquilica. Intla se acajya inmechtlajtlanis para tlen inquichihuaj ya nopa, xiquinilhuica: Tohueyiteco quinequi quitequihuis huan nimantzi quicuepas. Huan yajuanti yajque huan quipantitoj se pilburrojtzi ilpitoc puertajteno imelac ojtli huan quitojtonque. Huan sequinoc itztoyaj nopaya huan quintlajtlanijque: ―¿Tlachque inquichihuaj? ¿Para tlen inquitojtomaj nopa pilburrojtzi? Huajca imomachtijcahua quinanquilijque queja Jesús quinilhuijtoya. Huan nopa tlacame quincahuilijque ma quihuicaca. Huajca quihuicaque nopa pilburrojtzi campa Jesús huan quitlalilijque ininyoyo icuitlapa huan Jesús tlejcoc ipani. Huan miyac tlacame quisosojque ininyoyo ipan ojtli huan sequin quitzontejque tlachijchihual xihuitl ipan mili huan quitlalijtiyajque ipan ojtli. Huan tlacame tlen tlayacanayayaj huan nojquiya tlen hualayayaj tlatepotzco pejque tlahuelchihuaj tlen Jesús: ―Ma timitzhueyichihuaca. Ma Toteco Dios mitztiochihua. Ta tihuala ica itequihuejcayo Toteco. Ma Toteco quitiochihua totlal quema titlanahuatis queja totata David tlanahuati achtohui. Ma tijhueyichihuaca Toteco Dios tlen itztoc elhuicac. Huan Jesús calajqui Jerusalén huan yajqui ipan nopa hueyi israelita tiopa. Huan quitlachili nochi tlamantli tlen oncayaya calijtic huan mocuepqui altepetl Betania ininhuaya nopa 12 imomachtijcahua pampa tlayohuatinemiyaya. Jesús quiajhuac se cuahuitl tlen higuera. Versículo 12. Ipan ne seyoc tonal Jesús quisque Betania huan pejqui mayana. Quihuejcaitac se cuahuitl tlen itoca higuera tlen quipixqui ixihuiyo. Huan yajqui quitlachilito intla quipiyayaya itlajca. Quema ya ajsito, ax tleno quipantili, san ixihuiyo, pampa aya eliyaya ipohual para tlaquis. Huajca Jesús quiilhui nopa cuahuitl: ―Ma axaca sampa quicua motlajca. Huan imomachtijcahua quicajque tlen quiijto. Jesús quintotocac tlen tlanamacayayaj tiopan calijtic. Versículo 15. Teipa yajuanti ajsitoj Jerusalén huan Jesús calajqui ipan nopa hueyi israelita tiopa. Huan nopaya pejqui quintotoca tlacame tlen tlanamacayayaj huan tlen tlacohuayayaj tiopan calijtic. Quinixcuepili ininmesas tlen tominpatlayayaj huan ininsillas yajuanti tlen quinnamacayayaj totome. Huan nopaya itztoyaj tlacame tlen quixitlahuiliyayaj nopa hueyi tiopan calijtic ica inintlamamal. Huan Jesús ayoc quincahuili. Huan pejqui quinmachtía tlacame huan quinilhui: ―Ijcuilijtoc ipan Itlajtol Toteco campa quiijtohua: “Nocha eltoc nopa cali campa tlacame tlen ehuaj nochi tlaltini huelis momaijtose ica Toteco.” Pero inquichijtoque campa inquintlaxtequilíaj yajuanti tlen hualahuij. Huan nopa tlayacanani tlen tiopanpiyani huan tlamachtiani tlen iley Moisés quicajque tlen Jesús quiijto. Huajca yajuanti pejque quitemolíaj quejatza quimictisquíaj pampa quimacasiyayaj. Yajuanti momajmatiyayaj pampa nochi tlacame san quisentlachiliyayaj tlen Jesús quinmachtiyaya. Huan tlayohuatinemiyaya, Jesús ininhuaya imomachtijcahua quisque nopa altepetl. Nopa cuahuitl higuera tlen huajqui. Versículo 20. Tonili ica ijnaloc yajuanti panoque huan quiitaque ne cuahuitl higuera cuali huactoc hasta inelhuayo. Huajca Pedro quiilnamijqui huan quiilhui Jesús: ―Tlamachtijquetl, xiquita ne cuahuitl higuera tlen ticajhuac para ma ayoc quema temacas itlajca, huactojca. Huan Jesús quinanquili: ―Xijneltocaca Toteco ica nochi inmoyolo. Pampa nelía nimechilhuía, catli hueli tlacatl tlen quiijtohua ni tepetl: “Ximijcueni nicani huan xihuetzi ipan hueyi atl.” Intla quineltoca ica nochi iyolo para panos tlen quiijtojtoc, huajca quena, queja nopa Toteco quichihuilis. Yeca nimechilhuía, quema inquitlajtlaníaj Toteco se tlajquiya, xijneltocaca para inquiselise huan huajca quena, Toteco inmechmacas. Huan quema inmomaijtohuaj ica Toteco, intla incualanij ica se acajya, xijtlapojpolhuica para inmoyoltlalise huan queja nopa inmoTata tlen itztoc elhuicac nojquiya inmechtlapojpolhuis inmotlajtlacolhua. Pero intla ax inquitlapojpolhuíaj sequinoc, huajca Toteco inmoTata tlen itztoc elhuicac nojquiya ax inmechtlapojpolhuis inmotlajtlacolhua. Itequihuejcayo Jesús. Versículo 27. Teipa mocuepque Jerusalén, huan teipa quema Jesús nejnemiyaya tiopan calijtic, quinechcahuijque nopa tlayacanani tlen tiopanpiyani huan tlamachtiani tlen iley Moisés huan huehue tlacame tlen tlali Israel. Huan quitlajtlanijque Jesús: ¿Tlachque tequihuejcayotl tijpiya para tijchihua nochi ni tlamantli? ¿Ajqueya mitzmacatoc tlanahuatili? Huan Jesús quinnanquili: Na no nimechtlajtlanis se tlamantli. Intla xitlahuac innechnanquilise, huajca nimechilhuis ajqueya nechmacatoc tequihuejcayotl para nijchihua ni tlamantli. ¿Ajqueya quititlanqui Juan para tecuaaltis? ¿Toteco quititlanqui o san tlacame? Xinechnanquilica. Huajca pejque moijilhuíaj, huan quiijtohuayayaj: Intla tiquijtose Toteco quititlanqui Juan, yajaya technanquilis. Huajca ¿para tlen ax inquineltoquilijque? Huan intla tiquijtose san tlacame quititlanque Juan, huajca mahuilili tlen techchihuilise nochi ni tlacame, pampa nochi quineltocaj para Juan itztoya se tioyocamanalojquetl. Huan yajuanti quiilhuijque Jesús: ―Tojuanti ax tijmatij ajqueya quititlanqui Juan. Huan Jesús quinilhui: ―Na nojquiya ax nimechilhuis ajqueya nechmacatoc tequihuejcayotl para nijchihua ni tlamantli. Nopa tequitini tlen ax cuajcualme. San Marcos capítulo 12, versículo 1. Jesús pejqui quincamahuía ica se ome huicalotl. Quinilhui: ―Itztoya se tecojtli tlen quitojqui xocomecatl ipan imil. Huan quitzajtzajqui huan tlacoyoni campa tepepechtitla para ipan quipatzcas xocomecatl. Nojquiya quichijqui se tecali huejcapantic para ipan tlejcos para quimocuitlahuis ixocomecamil. Huan quincahuilijtejqui nopa xocomecamili ininmaco sequin tlacame para ma quimocuitlahuica huan teipa moajachihuisquíaj tlen temacasquía nopa mili. Huan huajca nopa tecojtli huejca yajqui paxaloto. Huan teipa ajsic tonali para tlatequistli, huan nopa tecojtli quititlanqui se itequipanojca ma quinitati nopa tlacame para ma quimacaca tlen ya itechpohui tlen nopa tlatequistli. Pero nopa tlacame tlen ininmaco eltoya nopa mili quiitzquijque huan quimaquilijque, huan imajcajya quimajcajque. Huajca nopa tecojtli sampa quititlanqui seyoc itequipanojca, huan yajuanti quicuacocojque huan tlen fiero quichihuilijque. Teipa nopa tecojtli sampa quititlanqui seyoc itequipanojca, huan quimictijque. Teipa quintitlanqui miyac más itequipanojcahua, pero nopa ax cuajcualme quinmaquilijque sequin huan sequinoc hasta quinmictijque. Huajca quipixtoya san se tlen mocahuayaya para quititlanis, huan ya eltoya itelpoca tlen quiicneli. Huan teipa no quititlanqui ixocomecamiltitla, pampa nopa tecojtli moilhuiyaya: “Quitlepanitase notelpoca.” Pero nopa tlacame tlen ininmaco eltoya nopa mili moilhuijque se ica seyoc: “Ya ni tlen teipa quiselis ni xocomecamili. Ma tijmictica huan teipa ni mili elis toaxca.” Huajca quiitzquijque huan quimictijque, huan quimajcajque itlacayo xocomecamilteno. Huajca Jesús quintlajtlani: ¿Tlachque quinchihuilis nopa tecojtli tlen iaxca nopa xocomecamili? Nimechilhuis, hualas ne tecojtli huan quinmictis nopa fiero tlacame huan quicahuas imil ininmaco sequinoc. Inquipojtoque campa ijcuilijtoc ipan Itlajtol Toteco campa camati tlen na, queja nise hueyi tetl. Huan queja ni quiijtohua: Nopa calchihuani ax quinejque quitequihuise se hueyi tetl huan quimajcajque. Pero teipa nopa hueyi tetl tlen quimajcajque elqui tlen más monequiyaya para yas calnacastla huan ipan quiquetzase nopa cali. Queja nopa Toteco quiijto panosquía, huan nelía yejyectzi tiquitaj tlen yajaya quichijtoc. Huajca nopa tlayacanani tlen israelitas quimatiyayaj nopa huicalotl tlen Jesús quinpohuili quiijtosnequi yajuanti itztoyaj nopa tequitini tlen ax cuajcualme. Huajca nelía quinequiyayaj quiitzquise Jesús, pero quinmacasiyayaj nochi tlacame tlen quitoquiliyayaj. Yeca quicajtejque Jesús huan yajque. ¿Cuali titlaxtlahuase tlen techtlajtlanía César? Versículo 13. Teipa yajuanti quintitlanque campa Jesús sequin fariseos huan sequin tlen quitoquilijque Herodes. Quinequiyayaj quimasiltise Jesús ica tlen quitlajtlaniyayaj. Yajuanti monechcahuijque huan quiilhuijque: “Tlamachtijquetl, tojuanti tijmatij xitlahuac motlajtol huan ax tijmacasi tlen quiijtohuaj tlacame. Axaca tijchicoicnelía huan tiquinmachtía nelxitlahuac tlen Toteco quinequi. Tiquita cuali titlaxtlahuase tlen techtlajtlanía tlanahuatijquetl César o axtle. Titlaxtlahuase o ax titlaxtlahuase.” Pero Jesús quimatiyaya yajuanti quipiyayayaj ome ininxayac, huajca quinilhui: ¿Para tlen inquinequij innechmasiltise? Xinechhualiquilica se tomi para niquitas. Huan quihualiquilijque se tomi, huan Jesús quintlajtlani: ¿Ajqueya iixcopinca quipiya ipan ni tomi huan ajqueya itoca ijcuilijtoc nicani? Yajuanti quinanquilijque: Quipiya iixcopinca tlanahuatijquetl César. Huajca Jesús quinilhui: Xijmacaca César tlen iaxca, huan no xijmacaca Toteco tlen ya iaxca. Huan yajuanti san quisentlachilijque ica tlen Jesús quiijto. Moyolcuise tlacame. Versículo 18. Teipa hualajque campa Jesús sequin saduceos. Yajuanti moilhuíaj ax quema moyolcuise tlacame tlen mictoque. Huan yajuanti pejque quitlajtlaníaj Jesús, quiilhuijque: ―Tlamachtijquetl, Moisés techtlajcuilhuili iley tlen quiijtohua intla miquis se tlacatl huan quicajtehuas isihua, intla ax quinpixqui iconehua, huajca iicni monequi mosihuajtis ihuaya icahual toahui huan quinpiyas iconehua para iicni para ax quema polihuis itoca yajaya tlen mictoc. Itztoyaj chicome icnime. Yajaya tlen achtohui ejquetl mosihuajti huan teipa mijqui huan ax quincajtejqui iconehua. Teipa iicni tlen teipan ejquetl mosihuajti ihuaya nopa cahuali. Nojquiya yajaya mijqui huan ax quincajtejqui iconehua. Huan ihuical ipantic seyoc iicni. Huan queja ni nopa chicome icnime mosihuajtijque ihuaya huan ax quincajtejque niyon se inincone. Teipa mijqui nopa sihuatl nojquiya. Huajca, quema moyolcuise nochi tlacame tlen mictoque, ¿ajqueya tlen nopa icnime elis ihuehue nopa sihuatl? Pampa nochi chicome mosihuajtijque ihuaya. Huan Jesús quinilhui: ―Imojuanti inmocuapolojtoque pampa ax inquimatij Itlajtol Toteco, niyon ax inquimatij ichicahualis. Quema moyolcuise nochi tlacame tlen mictoque, ayoc mosihuajtise, huan ayoc monamictise, pampa nochi itztose queja elhuicac ehuani tlen itztoque iixpa Toteco huan ax mosihuajtíaj. Pero nelía moyolcuise tlen mictoque. Inquipojtoque nopa amatl tlen quiijcuilo Moisés huan quiijtohua quejatza Toteco quinotzqui campa nopa xihuitzontli tlen tlatlayaya. Toteco quiilhui queja ni: ‘Na niiTeco Abraham, huan niiTeco Isaac huan niiTeco Jacob.’ Pampa Toteco quiijto yajaya noja ininTeco Abraham, Isaac huan Jacob tlen mictoque, huajca tijmatij yajuanti noja yoltoque nepa elhuicac iixpa Toteco, yonque huejcajquiya mijque. Yeca insaduceos nelía inmocuapolojtoque quema inmoilhuíaj axaca moyolcuis. Itlanahuatil Toteco tlen más monequi. Versículo 28. Ajsico se tlamachtijquetl tlen iley Moisés tlen quicactoya Jesús quema camatiyaya ininhuaya nopa saduceos. Yaja momacac cuenta Jesús cuali quinnanquilijtoya. Huajca quitlajtlani: ―¿Tlachque tlanahuatili ipan iley Moisés tlen más monequi tijchihuase? Huan Jesús quinanquili: ―Nopa tlanahuatili tlen más monequi inquichihuase eltoc ya ni: ‘Xitlacaquica tlacame tlen Israel. Toteco Dios san yajaya Tecojtli tlen yoltoc huan axaca seyoc. Huan monequi xiquicneli Toteco Dios ica nochi moyolo, huan ica nochi moyoltzi, huan ica nochi motlalnamiquilis, huan ica nochi mochicahualis. Huan nopa ompa tlanahuatili tlen nojquiya monequi eltoc ya ni: Xiquicneli sequinoc queja timoicnelía. Ax onca seyoc itlanahuatil Toteco tlen más monequi tlen ni ome.’ Huan nopa tlamachtijquetl tlen iley Moisés quiilhui: ―Quena, cualtitoc tlamachtijquetl. Xitlahuac tlen tiquijtohua. Toteco Dios san yajaya Tecojtli, huan axaca seyoc. Huan monequi tiquicnelise Toteco ica nochi toyolo, huan nochi totlalnamiquilis, huan nochi toyoltzi, huan ica nochi tochicahualis. Huan monequi tiquinicnelise sequinoc queja timoicnelíaj. Huan intla titeicnelía queja nopa, ipati más iixpa Toteco tlen nochi tlacajcahualistli huan nochi tlapiyalime tlen tlacame quitlatíaj para Toteco ipan itlaixpa tlen tetl. Huan Jesús quicajqui nopa tlacatl quinanquili xitlahuac huan quiilhui: ―Ax miyac mitzpolohua para tijcahuilis Toteco ma mitznahuati. Huajca teipa nochi momajmatiyayaj para más quitlajtlanise Jesús. David quinotzqui Cristo noTeco. Versículo 35. Jesús tlamachtiyaya ipan hueyi tiopan calijtic huan quinilhuiyaya: Nopa tlamachtiani tlen iley Moisés quiijtohuaj Cristo elis se iixhui David. ¿Para tlen quiijtohuaj queja nopa? Yajaya David ica ichicahualis Itonaltzi Toteco quinotzqui Cristo iTeco, pampa David quiijto: Toteco Dios quiilhui noTeco Cristo ni tlajtoli: ‘Ximosehui nicani nonejmatl hasta nimitzmactilis mocualancaitacahua para tiquinnahuatis.’ Huajca Tlanahuatijquetl David quinotzqui Cristo noTeco, huan ya ni technextilía Cristo elisquía tecojtli yonque nelía no elisquía se iixhui David. Huan nopa miyac tlacame quicaquiyayaj Jesús ica paquilistli. Jesús quinteilhui tlamachtiani tlen iley Moisés. Versículo 38. Jesús quinmachtiyaya tlacame huan quinilhuiyaya: Xijpiyaca cuidado ica nopa tlamachtiani tlen iley Moisés. Yajuanti pajcanentinemij ica ininyoyo huehueyac. Yajuanti quinequij para nochi tlacame ipan tianquis ma quintlajpaloca ica tlatlepanitacayotl. Quinequij mosehuise campa tlacualca ipan israelita tiopantini. Nojquiya quinequij mosehuise campa tlacualca quema ilhuichihuaj. Yajuanti quintlachtequilíaj cahual toahuime, pero iniixpa tlacame huejcahuaj momaijtohuaj ica Toteco para nochi ma quintlepanitaca. Pero Toteco tlahuel quintlatzacuiltis. Se cahual toahui quitenqui tomi ipan tiopa. Versículo 41. Huan teipa Jesús mosehui tiopan calijtic, iixmelac nopa pilcajatzitzi campa quitemaj tomi. Quintlachiliyaya nopa miyac tlacame tlen quitemajyayaj tomi nepa. Miyaqui tlen moaxilijtoyaj quitemayayaj miyac tomi. Huan hualajqui se cahual toahui teicneltzi huan quitenqui ome cahuantic tomi tlen cuejcuejtzitzi tlen ipati queja 20 centavo. Jesús quinnotzqui imomachtijcahua huan quinilhui: ―Nelía nimechilhuía, ne cahual toahui teicneltzi quitenqui achi más tlen nochi sequinoc tlen quitemayaya tomi ipan nopa pilcajatzitzi. Pampa nochi yajuanti quitemayayaj tlen mocahuayaya, pero yaja yonque teicneltzi quitenqui nochi tlen iyojtzi quipixtoya. Quitenqui nochi tlen quitequihuisquía ica tlen itlacualis. Tlacame quixolehuase nopa hueyi tiopamitl. San Marcos capítulo 13 versículo 1. Jesús quisayaya ipan hueyi tiopamitl huan se imomachtijca quiilhui: ―Tlamachtijquetl, xiquita, nelía yejyectzitzi ni huejhueyi tetl ipan ni tiopan cali huan nelyejyectzitzi ni caltini tlen iaxca tiopa. Huan Jesús quiilhui: ―Quena, xijtlachili ni huejhueyi tiopan cali tlen eltoc nicani, pero teipa ax mocahuas niyon se tetl campa eltoya pampa tlacame quixolehuase nochi. Miyac tlanescayotl tlen hualas. Versículo 3. Teipa Jesús mosehuiyaya campa tepetl tlen itoca Olivos, iixmelac nopa hueyi Israel tiopamitl. Huan Pedro, Juan, Jacobo huan Andrés quitlajtlanijque ichtacatzi: ―Xitechilhui quema hualase nopa tlaxolehuani. ¿Tlachque tlanescayotl oncas quema nechcatitoc para panos nochi ni tlamantli? Huan Jesús quinilhui: ―Xijpiyaca cuidado ma axaca inmechcajcayahuas, pampa miyac hualase ica notoca huan quiijtose: ‘Na niCristo’, huan quincajcayahuase miyac tlacame. Huan inquicaquise para onca tlahuilancayotl nica huan neca, pero amo ximomajmatica, pampa nochi ya nopa monequi panos. Pero ax itlamiya tlaltecpactli. Pampa se tlali mohuilanas ica seyoc huan altepetini mohuilanase ininca sequinoc. Mojmolinis tlali campa hueli huan oncas hueyi mayantli. Ica ni tlamantli sanoc pejtos tlen tlacame quipanotiyase huan tlaijiyohuijtiyase. Xijpiyaca cuidado pampa tlacame inmechtemactilise campa tequicali huan inmechcuartajhuise ipan toisraelita tiopantini. Huan nopampa na yajuanti inmechtemactilise campa gobernadores huan tlanahuatiani. Queja ni huelis inquinilhuise notlajtol. Pero ax tlamis tlaltecpactli hasta tlacame quiixtomase notlajtol cuali ipan nochi tlaltini. Huan yajuanti inmechhuicase huan inmechtemactilise campa tequicali, pero amo ximotequipachoca achtohui tlachque inquiijtose. Pero xiquijtoca tlen Toteco inmechilhuis ipan nopa tlalochtli, pampa ax incamatise imojuanti, pero nelía camatis Itonaltzi Toteco. Huan sequin tlacame quintemactilise ininicnihua para sequinoc ma quinmictica. Nojquiya sequin tetatme quintemactilise ininconehua para ma quinmictica. Sequin coneme quincualancaitase inintata huan ininnana, huan quichihuase para ma quinmictica. Nochi tlacame tlahuel inmechcocolise pampa imojuanti innechneltoquilíaj. Pero intla inquixicose hasta itlamiya huan ax innechcahuase, huajca Toteco Dios inmechmaquixtis. Pero inquiitase panos tlen nopa tioyocamanalojquetl Daniel huejcajquiya quiijto panosquía, pampa tlacame quiijtlacose campa tlahuel tlatzejtzeloltic ipan nopa hueyi tiopamitl huan tlen fiero moquetzas nopaya campa ax quinamiqui ma itztos. Yajaya tlen quipohua ya ni, ma momaca cuenta tlen quiijtosnequi ni tlajtoli. Huajca quema inquiitase ya ni, nochi tlen itztose ipan tlali Judea ma choloca ipan tepetini. Huan tlen itztose calpani ma choloca isocapa. Ma ax temoca para calaquise para quiquixtise tlen onca ipan ininchajchaj. Huan tlen itztose ipan ininmil ma ax mocuepaca para quicuitij inincostlaque. Teicneltijque nopa sihuame tlen nechcatitose para conepiyase huan nopa sihuame tlen tlachichitise ipan nopa tonal. Xijtlajtlanica Toteco ma ax huala nopa tequipacholi quema tlaseseya. Pampa ipan nopa tonali oncas tlaijiyohuilistli queja ax quema oncatoc. Ax quema oncatoc se hueyi tequipacholi queja nopa hasta quema Toteco quichijqui tlaltepactli huan yon hasta ama. Huan teipa ax quema oncasoc seyoc queja nopa. Huan intla Toteco ax quiquetzasquía nopa tonali, nochi miquisquíaj. Pero yajaya quiquetzas nopa tonali pampa quinicnelía yajuanti tlen quintlapejpenijtoc. Huajca intla se acajya inmechilhuis: ‘Xiquitaca nica itztoc Cristo’, o ‘Xiquitaca Cristo itztoc nopaya’, amo xijneltocaca. Pampa hualase tlacajcayahuani tlen quiijtose: ‘Na niCristo’, huan sequinoc tlen quiijtose: ‘Na nitiocamanalojquetl.’ Yajuanti quinextise tlanescayotl huan hueyi chicahualis nescayotl para quincajcayahuase tlacame. Huan intla huelis hasta no quincajcayahuase nopa tlacame tlen Toteco quintlapejpenijtoc. Pero xijpiyaca cuidado. Nimechilhuijquiya achtohui nochi tlen panos. Quejatza hualasoc Icone Toteco ipan tlaltepactli. Versículo 24. Pero ipan nopa tonali quema tlantosa nopa tlaijiyohuilistli, tzintlayohuas tonati huan metztli ayoc tlatlanextis. Sitlalime huetzise tlen elhuicac, huan chicahuac mojmolinis elhuicactli. Teipa nechitase na tlen niMocuepqui Tlacatl quema nihualas mixijtic ica nohueyi chicahualis huan ica notlatlanex. Huan huajca niquinnahuatis elhuicac ehuani ma quinsentilica nochi tlacame tlen Toteco quintlapejpenijtoc. Quinsentilise yajuanti tlen itztoque campa hueli ipan tlali tlen más huejca tlaltepactli huan tlen itztoque campa hueli ipan elhuicactli. Xijmachilica ni huicalotl tlen nopa cuahuitl higuera. Quema selic imacuayo huan quisa ixihuiyo, inquimatij hualahua tlatotonilotl. Ihuical ica imojuanti. Quema inquiitase ni tlamantli tlen nimechilhuijtoc, xijmatica ajsicoya hora para sampa nihualasoc. Nimonechcahuijtosa ipan puerta. Nelía nimechilhuía, ni xinachtli tlacame tlen ama itztoque ax miquise hasta quema panos nochi ni tlamantli. Elhuicactli huan tlaltepactli panotehuas, pero notlajtol ax quema polihuis. Pero axaca quimati tlachque tonali huan tlachque hora sampa nihualas ipan ni tlaltepactli. Ax quimati nopa elhuicac ehuani, yon na niIcone Toteco ax nijmati. San yajaya Totata quimati. Xijpiyaca cuidado, xitlachixtoca cuali huan ximomaijtoca pampa ax inquimatij quema nihualasoc. Na niyas huan nihualasoc queja ni tlacatl. Se tlacatl yajqui paxaloto huan achtohui quinnahuati itequipanojcahua para ma quimocuitlahuise ichaj, huan quinmajmacac sesen inintequi. Quinahuati se tlacatl ma quimocuitlahui puerta huan ma tlachixto. Huan teipa yajqui paxaloto nopa tecojtli, pero itequipanojcahua ax quimatiyayaj tlachque tonal mocuepasquía. Huajca yeca, xitlachixtoca cuali, pampa imojuanti nojquiya ax inquimatij quema nimocuepas. Huelis nihualas tlayohua o tlajco yohual o quema tzajtzis cuapelech o ica ijnaloc. Huelis nihualas isocapa huan ma ax nimechpantiqui incochtoque. Huan tlen nimechilhuía imojuanti, ihuical niquinilhuía nochi tlacame: Xitlachixtoca cuali. Tlacame quisencajque para quiitzquise Jesús. San Marcos capítulo 14 versículo 1. Polihuiyaya ome tonali para toisraelita ilhuitl tlen itoca Pascua, quema tijcuaj pantzi tlen ax quipiya tlasasaltili. Huan nopa tlayacanani tlen tiopanpiyani ininhuaya tlamachtiani tlen iley Moisés quitemoliyaya quejatza huelisquía quicajcayahuasquía Jesús para quiitzquise huan quejatza huelis quimictise. Pero moilhuiyayaj: Ax hueli tiquitzquise quema onca nopa ilhuitl pampa nochi tlacame techcualancaitase huan techhuilanase. Se sihuatl quitequili tlaajhuiyacayotl ipan itzonteco Jesús. Versículo 3. Jesús itztoya ipan nopa altepetl tlen itoca Betania ipan ichaj Simón tlen achtohui quipixtoya nopa cocolistli tlen itoca lepra. Huan Jesús yajtoya campa mesa huan ajsico se sihuatl tlen quihualicayaya se frasco tlen quicoyonijtoya tlen se tetl tlen itoca alabastro. Quipixtoya se tlaajhuiyacayotl tlen patiyo tlen itoca senquistoc nardo. Yajuanti momajtoyaj quinpolohuaj nopa tlaajhuiyacayotl ipan mijcatzitzi. Huan nopa sihuatl Quitlapanqui iquechcuayo nopa frasco huan quitequili nopa tlaajhuiyacayotl ipan itzonteco Jesús. Huan sequin yajuanti yolcualanque huan moilhuiyayaj: “¿Para tlen san quinenpolohua ne tlaajhuiyacayotl? Huelis quinamacatosquía para miyac tomi queja tlaxtlahuaj para 300 tonali tequitl huan nopa tomi huelis quinmacatosquíaj tlen teicneltzitzi.” Huan yajuanti quiajhuayayaj nopa sihuatl. Pero Jesús quiijto: ―Xijcahuaca. ¿Para tlen inquicuatotoníaj? Ni sihuatl nechchihuilía tlen cuali. Nochipa itztose tlen teicneltzitzi imohuaya huan hueli inquinpalehuise quema inquinequij, pero na ax nochipa niitztos nicani. Ni sihuatl quichijqui tlen huelqui. Quipolo tlaajhuiyacayotl ipan notlacayo achtohui quema aya nimiqui, huan quema aya nechtlalpachohuaj. Huan nelía nimechilhuía, tlacame quiixtomase itlajtol cuali tlen Toteco campa hueli ipan nochi tlaltepactli. Huan nojquiya quinpohuilise tlen nechchihuili ni sihuatl para nochime ma quiilnamiquica. Judas quiijto quitemactilis Jesús. Versículo 10. Huan Judas Iscariote, se tlen nopa 22 imomachtijcahua Jesús, yajqui quinitato nopa tlayacanani tlen tiopanpiyani. Quinequiyaya quitemactilis Jesús para yajuanti ma quimictica. Quema quicajque ya ni, yajuanti paquiyayaj huan quiilhuijque quitlaxtlahuise. Huajca Judas pejqui quitemolía se hora tlen cuali para quitemactilis Jesús. Itlacualis Tohueyiteco. Versículo 12. Ajsico nopa ilhuitl quema tiisraelitas tijcuaj pantzi tlen ax quipiya tlasasaltili. Ipan nopa achtohui tonali monequi quimictise nopa pilborregojtzi para quicuase ipan Pascua. Huan imomachtijcahua Jesús quitlajtlanijque: “¿Canque tijnequi ma tijcualtlalitij nopa tlacualistli tlen Pascua para ta?” Huajca Jesús quintitlanqui ome imomachtijcahua huan quinilhui: “Xiyaca ipan nopa altepetl huan inmechnamiquis se tlacatl tlen quihuica atl ipan se ojyoli. Xijtoquilica. Huan campa calaquis, xiquilhuise nopa caltecojtli: Nopa tlamachtijquetl quiijtohua: ¿Canque eltoc se hueyi calijtic campa huelis nijcuas nopa tlacualistli tlen Pascua ininhuaya nomomachtijcahua? Huan yajaya inmechnextilis se hueyi cuarto tlen huejcapa ipan se cali tepichtic tlen ya quicualtlalijtoque. Nopaya xijcualtlalica nopa tlacualistli para nochi tojuanti.” Huan yajque imomachtijcahua huan ajsitoj nopa altepetl. Quipantijque nochi queja Jesús quinilhuijtoya. Huan nopaya quisencajque nopa tlacualistli tlen Pascua. Quema tlayohuatinemiyaya, Jesús ininhuaya nopa 22 imomachtijcahua yajque nopaya. Huan quema yajuanti tentoyaj campa mesa huan tlacuayayaj, Jesús quinilhui: “Nelía nimechilhuía, se tlen imojuanti tlen tlacua nohuaya nechtemactilis.” Huajca yajuanti mocuesojque huan pejque quitlajtlaníaj sesen tlen yajuanti: “¿Huelis na?” Huan Jesús quinilhui: “Se tlen imojuanti inmajtlacme huan ome, se tlen tlacua nohuaya huan quiapachohua ipantzi ipan ni polato. Na tlen niMocuepqui Tlacatl nimiquis queja ijcuilijtoc ipan Itlajtol Toteco. Pero nopa tlacatl tlen nechtemactilis quipantis se hueyi tlatzacuiltili. Más cuali para yajaya intla ax tlacajtosquía. Huan quema tlacuayayaj, Jesús quiitzqui pantzi, huan quitlascamatqui iTata huan quitlajcotlapanqui. Quinmajmacac imomachtijcahua huan quinilhui: “Xijcuaca, ni notlacayo.” Huan Jesús quiitzqui se taza huan quitlascamatqui iTata huan quinmacac. Huan nochi quiique ipan nopa taza. Huan Jesús quinilhui: “Ya ni noeso. Quema nimiquis huan nijtoyahuas noeso ininpampa miyac tlacame, pehuas nopa yancuic tlajtoli tlen Toteco Dios quichihua ica tlacame. Nelía nimechilhuía, ayoc niquis xocomecatl iayo hasta nopa tonal quema sampa niquis campa tlanahuatía Toteco noTata.” Pedro quiijtos ax quiixmati Jesús. San Marcos capítulo 14, versículo 26. Huan yajuanti huicaque se tiohuicatl huan yajque ipan nopa tepetl tlen itoca Olivos. Huan Jesús quinilhui: “Ni yohuali nochi imojuanti inmomajmatise huan innechtlahuelcahuase. Panos queja ijcuilijtoc ipan Itlajtol Toteco: Nijmictis nopa tlamocuitlahuijquetl huan iborregojhua momoyahuase. Pero teipa nimoyolcuis huan nitlayacanas hasta tlali Galilea huan teipa timopantise nepa.” Huajca Pedro quiilhui Jesús: “Yonque nochi momajmatise huan mitztlahuelcahuase, pero na ax quema nimitztlahuelcahuas.” Huan Jesús quiilhui: “Nelía nimitzilhuía, Ipan ni tlayohua quema noja polihui para tzajtzis se cuapelech ica ompa, ta tiquinilhuijtos tlacame expa para ax tinechixmati. Pero Pedro quiilhui chicahuac: ―Yonque monequi nimiquis mohuaya, ax quema niquijtos para ax nimitzixmati. Huan nochi yajuanti quiijtojque ihuical. Jesús momaijto ica iTata nepa Getsemaní. Versículo 32. Teipa yajuanti ajsitoj campa se xochi mili tlen itoca Getsemaní huan Jesús quinilhui imomachtijcahua: “Ximosehuica nicani nonque nimomaijtohua ica noTata.” Huan Jesús quinhuicac Pedro, Jacobo ihuaya Juan huan pejqui mocuesohua huan motequipachohua. Huan quinilhui: ―Tlahuel nimocuesohua hasta nijmachilía nimiquis amantzi san ica cuesoli. Ximocahuaca nicani huan xitlachixtoca. Huajca Jesús moquixti se quentzi huan motlancuaquetzqui tlalchi. Huan pejqui quitlajtlanía iTata intla huelis ma ax quipanos nopa cuesoli huan tlaijiyohuilistli. Quiilhuiyaya: ―Papá, Papá, tihueli tijchihua nochi. Xinechquixtili ni tlaijiyohuilistli tlen hualas. Pero amo xijchihua tlen nijnequi, san xijchihua tlen ta mopaquilis. Huan Jesús mocuepqui campa itztoyaj imomachtijcahua huan quinpantito cochtoque, huan quiilhui Pedro: ―Simón, ¿ticochtoc? ¿Ax huelqui titlachixtoya niyon se hora? Xitlachixtoca huan ximomaijtoca ica Toteco Dios para ma ax inmechyoltilana tlajtlacoli. Nelía inmotonaltzi quinequi quichihuas tlen Toteco quinequi, pero inmotlacayo siyahui. Huan Jesús sampa yajquiyanoc huan momaijtoto ica iTata. Quiilhuiyaya tlen achtohui quiilhui. Teipa sampa mocuepqui campa imomachtijcahua huan quinpantito cochtoque, pampa tlahuel cochmiquiyayaj. Huan yajuanti ax quimatiyayaj quejatza quinanquilise. Sampa ica expa Jesús yajqui momaijtoto huan teipa mocuepqui campa imomachtijcahua. Quinilhui: ―Noja incochtoque huan inmosiyajcajtoque. San ya ni, ajsicoya ni hora quema nechtemactilise na tlen niMocuepqui Tlacatl ininmaco ax cuajcualme. Ximehuaca, ma tiyacajya. Xiquitaca nepa hualahua yajaya tlen nechtemactilis. Tlacame quiitzquijque Jesús. Versículo 43. Huan nimantzi quema Jesús noja camatiyaya, hualajqui Judas se tlen nopa 23 imomachtijcahua. Ajsico ininhuaya miyac tlacame tlen quihualicayayaj machetes huan cuahuitl. Quintitlantoyaj nopa tlayacanani tlen tiopanpiyani, ininhuaya nopa tlamachtiani tlen iley Moisés, ininhuaya nopa huehue tlacame tlen tlali Israel. Huan Judas yajaya tlen quitemactilisquía Jesús quinmacatoya se tlanescayotl pampa quinilhuijtoya: “Tlen nijtzoponis, yajaya Jesús. Xiquitzquica huan xijhuicaca cuali ilpitoc.” Huan Judas ajsico huan quinechcahuico Jesús huan quiilhui: “Tlamachtijquetl.” Huan quitzoponi. Huajca nopa tlacame quiitzquijque Jesús huan quihuicaque. Pero se imomachtijca Jesús tlen itztoya nopaya quiquixti imachete huan quimacac itequipanojca nopa hueyi tlayacanquetl tlen tiopanpiyani huan quitzontequili se inacas. Huan Jesús quinilhui: ―¿Para tlen inhualajtoque nicani para innechitzquise ica machetes huan ica cuahuitl queja nielisquía se tlachtejquetl? Mojmostla nitlamachtiyaya campa initztoyaj ipan nopa hueyi tiopa huan ax quema innechitzquijque. Pero queja ni pano pampa ijcuilijtoc para panos ipan Itlajtol Toteco. Huan nochi imomachtijcahua quicajtejque Jesús huan cholojque. Se telpocatl tlen cholojtejqui. Versículo 51. Huan quitoquiliyaya se telpocatlacatl tlen motzactoya san ica se yoyomitl hueyi. Huan nopa tlacame quiitzquijque. Pero nopa telpocatl quicajtejqui iyoyo ininmaco huan cholojqui xolotic. Jesús iixpa nopa tequihue junta. Versículo 53. Huajca quihuicaque Jesús campa nopa hueyi tlayacanquetl tlen tiopanpiyani. Huan mosejcotilijque nochi tlayacanani tlen tiopanpiyani ininhuaya nopa huehue tlacame tlen tlali Israel, ininhuaya tlamachtiani tlen iley Moisés. Huan Pedro quitoquiliyaya Jesús ica huejca hasta icalixpa nopa hueyi tlayacanquetl tlen tiopanpiyani. Teipa Pedro yatoya ininhuaya yajuanti tlen quinmocuitlahuiyayaj nopa cali huan mototoniyaya tliteno. Nopa tlayacanani tlen tiopanpiyani ininhuaya nochi nopa tequihue junta quitemoyayaj ome tlacame para quiteilhuise Jesús para huelis quimictise, pero ax quinpantijque. Miyaqui istlacatiyayaj ica ya, pero ax san se inintlajtol huan ax xitlahuac. Sequin moquetzque huan quiijistlacahuijque Jesús huan quiijtojque: ―Tojuanti tijcajque quema quiijto: ‘Nijxolehuas ni tiopamitl tlen tlacame quichijtoque huan ica eyi tonal nijchihuas seyoc tiopamitl tlen ax quichihuase tlacame.’ Pero yon ica ya nopa ax elqui san se inintlajtol. Huan ne hueyi tlayacanquetl tlen tiopanpiani moquetzqui huan monechcahui campa Jesús huan quitlajtlani: ―¿Ax tleno tiquinnanquilía tlen yajuanti mitztlateilhuíaj? Pero Jesús ax molini huan ax tleno quinanquili. Sampa nopa hueyi tlayacanquetl tlen tiopanpiani quitlajtlani huan quiilhui: ―¿Ta tiCristo, tiIcone Toteco Dios tlen nochi quihueyitlepanitaj? Huan Jesús quiilhui: ―Quena, najaya. Huan innechitase na tlen niMocuepqui Tlacatl quema niyatos inejmatl Toteco Dios tlen quipiya nochi chicahualistli. Huan innechitase quema nihualasoc ica mixtli tlen elhuicac. Huajca nopa hueyi tlayacanquetl tlen tiopanpiani motzayanili iyoyo pampa cualanqui huan quiijto: ―¿Para tlen tiquintemose sequinoc tlacame para ma techilhuica tlachque quichijqui? Imojuanti inquicajquejya queja mochihua Toteco Dios huan queja ni quimahuispolohua. ¿Tlachque inmoilhuíaj? Huan nochi quiilhuijque quinamiqui para ma miqui. Huajca sequin pejque quiixchajchaj huan quiixtzajque huan quiixcapaniyayaj. Huan quiilhuiyayaj: ―Xitechilhui ajqueya mitzixcapani. Huan nopa soldados quimacayayaj ipan ixayac. Pedro quiijto ax quiixmati Jesús. Versículo 66. Huan Pedro itztoya tlatzintla nepa calixpa, huan ajsico nopaya se ichpocatl tlen tetequipanoyaya ichaj nopa hueyi tlayacanquetl tlen tiopanpiani. Huan nopa ichpocatl quiitac Pedro mototoniyaya tliteno. Quitlachili huan quiilhui: ―Ta nojquiya tinemiyaya ihuaya Jesús tlen altepetl Nazaret. Pero Pedro ax mocahuili, quiijto: ―Ax niquixmati, ax nijmachilía tlen tinechilhuía. Huan Pedro quisqui calmapa. Huan tzajtzic se cuapelech. Huan nopa ichpoca tetequipanojquetl quitlachili sampa huan pejqui quinilhuía tlen itztoyaj nopaya: ―Ni tlacatl se tlen yajuanti tlen nejnemiyayaj ihuaya Jesús tlen altepetl Nazaret. Pero sampa Pedro ax mocahuili. Huan quentzi teipa nopa tlacame tlen itztoyaj nopaya sampa quiilhuijque: ―Nelía ta se tlen yajuanti, pampa ticamati queja tlen ehuaj tlali Galilea. Huajca Pedro pejqui tlatelchihua huan quitestigojquetza Toteco Dios huan quinilhui: ―Ax niquixmati ne tlacatl tlen innechcamahuíaj. Huan ipan nopa tlalochtli se cuapelech tzajtzic ica ompa. Huajca Pedro quiilnamijqui tlen Jesús quiilhuijtoya: “Quema noja polihui para tzajtzis se cuapelech ica ompa, ta tiquinilhuijtos tlacame expa para ax tinechixmati.” Huan moilhui tlen quichijqui huan pejqui choca. Quihuicaque Jesús iixpa Pilato. San Marcos capítulo 15, versículo 1. Huan ica ijnaloc cualca mosejcotilijque tlayacanani tlen tiopanpiani ininhuaya huehue tlacame tlen tlali Israel, ininhuaya tlamachtiani tlen iley Moisés, ininhuaya nochi nopa tequihuejunta. Yajuanti quiilpijque Jesús huan quihuicaque huan quitemactilijque ica Pilato tlen quinahuatiyaya nopa tlali Judea. Huan Pilato quitlajtlani Jesús: ―¿Ta titlanahuatijquetl tlen israelitas? Huan Jesús quinanquili: ―Quena, melahuac tlen tiquijto. Huan nopa tlayacanani tlen tiopanpiani quiteilhuijque Jesús ica miyac tlamantli. Huajca Pilato sampa quitlajtlani Jesús huan quiilhui: ―Ax tleno tiquinnanquilis. Xiquita, yajuanti mitzteilhuijtoque ica miyac tlamantli. Pero Jesús ayoc quinanquili. Huajca yeca Pilato san quisentlachili. Ma quicuamapeloltica Jesús. Versículo 6. Sesen xihuitl ipan nopa ilhuitl, Pilato momajtoya quimalacanía se tlacatl tzactoc. Quimalacanisquía yajaya tlen nopa miyac tlacame quitlapejpenisquíaj. Itztoya se tlacatl ipan tlatzactli tlen itocayaya Barrabás. Yajaya ininhuaya sequinoc temictijtoyaj quema yajuanti mohuilanayayaj ica tequihuejme tlen nopa tlali. Huan nopa miyac tlacame ajsicoj iixpa Pilato huan pejque quitlajtlaníaj ma quimalacanis se tlacatl queja momajtoya. Huan Pilato quinnanquili: ―¿Inquinequij ma nimechmalacanili Jesús, nopa inmotlanahuatijca inisraelitas? Pilato quimatiyaya nopa tlayacanani tlen tiopanpiani san quitemactilijque Jesús pampa ica moxicohuayayaj. Pero nopa tlayacanani tlen tiopanpiani Quinajcomacaque tlacame para ma quitlajtlanise Pilato ma quimalacani Barrabás huan ax Jesús. Huajca Pilato sampa quintlajtlani: ―¿Huan tlachque inquinequij ma nijchihua ica Jesús tlen inquitocaxtíaj tlanahuatijquetl tlen israelitas? Huan yajuanti chicahuac quiijtojque: ―¡Xijcuamapelolti! Pero Pilato quintlajtlani: ―¿Para tlen? ¿Tlachque tlamantli ax cuali quichijtoc? Pero yajuanti sampa tzajtzique más chicahuac: ―¡Xijcuamapelolti! Huajca Pilato quimalacani Barrabás pampa quinequiyaya cuali mocahuas ininhuaya nopa miyac tlacame. Huan quinnahuati ma quicuartajhuica Jesús huan quinmactili para ma quicuamapeloltica. Huajca nopa soldados quihuicaque Jesús campa icalixpa se hueyi tequicali tlen itoca Pretorio. Huan nopaya mosentilijque nochi soldados. Huan quiquentijque Jesús se yoyomitl huehueyac tlen itlachiyalis moradojtic queja quitequihuiyayaj tlanahuatiani. Huan quichijque se corona ica huitztli huan quitlalilijque itzonteconco Jesús. Huan pejque quihuihuiitaj huan quiilhuijque: “Ma yolto ni inintlanahuatijca israelitas.” Huan quimacayayaj Jesús ipan itzonteco ica se acatl. Quiixchajchayayaj huan motlancuaquetzayayaj iixpa queja quihueyitlepanitasquíaj. Teipa tlanque quitlaijilhuíaj huan quiquixtilijque iyoyo tlen moradojtic huan quiquentijque tlen ya iyoyo. Huan quihuicaque para quicuamapeloltitij. Quicuamapeloltijque Jesús, versículo 21. Huan ajsiyaya ipan ojtli se tlacatl tlen itocayaya Simón tlen ejqui tlali Cirene. Yajaya inintata Alejandro huan Rufo. Huan quema Jesús panoyaya nopaya, nopa soldados quinahuatijque Simón ma quihuica icuamapel. Huan nopa soldados quihuicaque Jesús campa se lugar tlen itoca Gólgota, tlen quinequi quiijtos Lugar tlen Cuacacahuayotl. Huan quimacaque xocomecatl iayo maneltic ihuaya se tlamantli tlen chichic tlen itoca mirra. Pero Jesús ax quiic. Huajca quicuamapeloltijque. Huan nopa soldados momajmacaque iyoyo Jesús huan mahuiltijque ica se tepesili tlen yejyectzi para quimatise tlachque quihuicas sesen soldado. Ica ijnaloc a las 9 quicuamapeloltijque Jesús. Huan quitlalijque se tlajcuiloli campa nesiyaya tlen ica quitelhuijtoyaj tlacame. Quiijcuilojque: “Ni tlanahuatijquetl tlen israelitas.” Huan nopa soldados quincuamapeloltijque ome tlachtequini nojquiya, se ica inejmatl Jesús huan seyoc ipan iarraves. Queja ni panoc huan queja ni ijcuilijtoc ipan Itlajtol Toteco: “Quichihuilijque queja elisquía se tlaixpanoquetl.” Huan yajuanti tlen panoyayaj quitlaijilhuiyayaj, quiojoliniyayaj inintzonteco huan quiilhuiyayaj: ―Ya nopa monequi. Ta tiquijto tijxolehuasquía nopa tiopamitl huan ica eyi tonal tijchihuasquía sampa. Ximomaquixti huan xitemo ipan mocuamapel. Queja ni nojquiya nopa tlayacanani tlen tiopanpiyani huan nopa tlamachtiani tlen iley Moisés quitlaijilhuiyayaj Jesús. Quiilhuiyayaj: “Yaja quinmaquixti sequinoc, pero ama ax hueli momaquixtía. Ma temo nimantzi ipan cuamapeli ne Cristo, ne tlanahuatijquetl tlen Israel. Huajca tiquitase huan queja nopa tijneltocase.” Huan nopa tlachtequini tlen quincuamapeloltijque ihuaya nojquiya quitlaijilhuiyayaj. Jesús mijqui, versículo 33. Huan ica tlajco tona tzintlayohuac nochi nopa tlali hasta las 3 ica tiotlac. Huan a las 3 Jesús chicahuac quiijto: “Eloi, Eloi, lama sabactani.” Quinequi quiijtos: “NoTeco, noTeco, ¿para tlen tinechtlahuelcajtoc?” Sequin tlen itztoyaj nopaya quicajque, pero ax quimachilijque itlajtol. Huan yajuanti quiijtojque: ―Xijcaquica, quinotza nopa tioyocamanalojquetl Elías. Huan se tlacatl motlalo huan quixolonijqui se esponja ica xocomecatl iayo tlen xococ. Quitlali ipan se ojtla cuahuitl huan quimacac Jesús ma quii. Quiijto: ―Ma tiquitase intla hualas Elías quitemohuiqui. Huan Jesús tzajtzic chicahuac huan mijqui. Ipan nopa tlalochtli tzayanqui nopa hueyi cortina tlen ica quitzactoyaj nopa lugar tlen más tlatzejtzeloltic ipan hueyi tiopamitl. Tzayanqui oncac huejcapa hasta tlatzintla. Huan quema nopa tlayacanquetl tlen soldados tlen itztoya iixpa Jesús quiitac queja mijqui, quiijto: ―Nelía ni tlacatl Icone Toteco Dios. Nojquiya itztoyaj sequin sihuame quitlachiliyayaj Jesús ica huejca. Ininhuaya itztoyaj María Magdalena, Salomé huan María ininnana José huan Jacobo tlen teipan ejquetl. Ne sihuame quitoquiliyayaj Jesús huan quipalehuiyayaj quema itztoya tlali Galilea. Huan itztoyaj nopaya miyac sequinoc sihuame tlen ajsitoyaj altepetl Jerusalén ihuaya Jesús. Quitlalijque itlacayo Jesús ipan tlacacahuaya. Versículo 42. Eltoya nopa tonal para quicualtlalíaj nochi para ne seyoc tonal quema mosiyajcahuase israelitas. Huan ica tlayohua hualajqui José tlen ejqui altepetl Arimatea. Yajaya eltoya se tlen nopa tequihue junta huan nochi quitlepanitayayaj. Huan no quichiyayaya para ma tlanahuatis Toteco ipan tlaltepactli. Huajca José mosemacac huan calaquito campa Pilato huan quitlajtlanito itlacayo Jesús. Huan Pilato ax moilhuiyaya tla nelía ya mictoya Jesús. Huajca quinotzqui nopa tlayacanquetl tlen soldados huan quitlajtlani intla ya mictoya. Huan nopa tlayacanquetl quiilhui quena. Huajca Pilato quiilhui José ma quihuica itlacayo. Huan José quicojqui se yoyomitl hueyi tlen cuali. Huan quitemohuito itlacayo Jesús ipan cuamapeli huan quiquimilo ica nopa yoyomitl. Quitlali ipan se tlacacahuaya tlen quicoyonijtoya ipan tetl. Huan quimimilo se hueyi tetl para quitzacuas nopa tlacacahuaya. Huan María Magdalena ihuaya María inana José quitlachiliyayaj campa quitlalijque itlacayo. Moyolcuic Jesús. San Marcos capítulo 16 versículo 1. Sábado ica tiotlac quema ya tlantoya nopa tonal quema mosiyajcahuaj israelitas, María Magdalena ihuaya María inana Jacobo ihuaya Salomé quicojque tlaajhuiyacayotl para quitlalilise itlacayo Jesús. Huan ipan domingo nopa tonal tlen achtohui ipan semana, yajuanti yajque ijnaltzi campa tlacacahuaya quema quistihualayaya tonati. Huan motlatlaniyayaj, ¿ajqueya quiijcuenis nopa hueyi tetl ica tlen quitzactoque nopa tlacacahuaya? Pero quitlachiliko huan quiitaque ya quiijcuenijtoyaj nopa tetl yonque nelía hueyi. Huan yajuanti calajque ipan nopa tlacacahuaya. Huan nopaya ica ininejmatl quiitaque yatoya se telpocatlacatl tlen quipixtoya iyoyo huehueyac huan chipahuac. Huan nopa sihuame momajmatijque. Pero nopa telpocatlacatl quinilhui: “Amo ximomajmatica. Inquitemohuaj Jesús tlen ejqui Nazaret tlen quicuamapeloltijque. Pero moyolcuijca, huan nica ayoc aqui. Xijtlachilica nicani campa quitectoyaj. Huan xiyaca xiquinilhuitij imomachtijcahua ihuaya Pedro ni tlajtoli: Jesús inmechyacanas hasta nopa tlali Galilea, huan nopaya inquiitase queja inmechilhui achtohui.” Huajca ne sihuame quisque campa tlacacahuaya huan cholojque, pampa huehuepicayayaj huan momajmatiyayaj. Huan axaca quiilhuijque, pampa majmahuiyayaj. Jesús monexti campa María Magdalena. Versículo 9. Huajca Jesús moyolcuic cualca ipan domingo nopa achtohui tonali ipan semana. Huan achtohui monexti campa María Magdalena tlen achtohuiya quipixtoya chicome iajacahua Axcualtlacatl. Huan Jesús quinquixtilijtoya. Huan María Magdalena yajqui huan quinyolmelahuato imomachtijcahua tlen nejnentoyaj ihuaya Jesús. Yajuanti mocuesohuayayaj huan chocayayaj quema ajsito nopa sihuatl. Huan imomachtijcahua ax quineltoquilijque quema quinilhui moyolcuitojca Jesús huan ya quiitztoya. Jesús monexti campa ome imomachtijcahua. Versículo 12. Teipa Jesús monexti queja elisquía seyoc pampa achi moixpatlatoya quema ome imomachtijcahua nejnemiyaya cuatitla. Huan yajuanti yajque huan quinyolmelahuato ne sequinoc, pero nojquiya ax quinneltoquilijque. Jesús quintequimacac imomachtijcahua. Versículo 14. Huan teipa Jesús monexti campa nopa majtlactli huan se imomachtijcahua quema tlacuayayaj. Huan Jesús quinajuac pampa nelía yoltetique huan ax quineltoquilijtoyaj yajuanti tlen quiitztoyaj para moyolcuitojca. Huan Jesús quinilhui: “Xiyaca ipan nochi tlaltepactli huan xiquixtomaca ni icualtlajtol Toteco ica nochime. Ajqueya quineltocas huan mocuaaltis, Toteco Dios quimaquixtis, pero ajqueya ax quineltocas, nelía Toteco Dios quitlatzacuiltis. Huan tlen quineltoca, quipantijtihualase miyac tlanescayotl queja ni. Ica notequihuejcayo quinquixtilise iajacahua Axcualtlacatl. Camatise ica yancuic tlajtoli. Intla yajuanti quinitzquise cohuame o intla quiise se tlamantli tlen pajyo, ax tleno quinchihuilis. Nojquiya quitlalise ininma ipan cocoyani huan yajuanti mochicahuase. Jesús tlejcoc yoltoc elhuicac. Versículo 19. Huajca quema Tohueyiteco Jesús quincamahui, yajaya tlejcotejqui noja yoltoc elhuicac huan mosehuito inejmatl Toteco Dios. Huan imomachtijcahua yajque huan quiixtonque nopa icualtlajtol Toteco campa hueli techaj. Huan Tohueyiteco quinpalehuiyaya huan quichihuayaya tlanescayotl para quinnextilis nochime nelía xitlahuac inintlajtol. San ya nopa.